Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ahmet hoş geldin. Hoş buldum. Bir paylaşalım istersen biraz da bekleyelim. Paylaştım. Paylaştım. Bekliyorum. Josh, sen de hoş geldin. Konuşmacı olarak ekledim seni de. Şöyle bir paylaşalım. Ahmet, Teknolojiya'dan bir soru gelmiş. Ahmet aslen nereli diye. Günün en önemli sorusu. Manisalı şehri. Videoda söyledim zaten. Manisalıyım. Bir de ben sorum ya neden bu kadar zayıf kaldın? Almanya'da yemiyor musun? Hipertiroidden dolayı. Genetik bir hastalık. Ya bu şaka yapıyordum ya. Gerçek ama. Geçmiş olsun. Ben ne yesem almam kilo. O yüzden her şeyi yiyebilirim. Sıkıntı yok. Harika bir şey ya. Bence Süper de. bir şey bence de. Sadece arada şey oluyor işte. Kalp fazla hızlı gidiyor. O kadar da olacak. Neyse sağlığın yerinde olsun da çok iyi. Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Yorgunuz ya, ben geceden kalmalıyım. Şöyle bir Bayağı Çok bakalım. iyi. Bir bakayım nasılız. Vallahi fena değiliz ya. Her gün yeşiliz ya. Güzel. Yeşiliz değil mi ya? Güzel gidiyor. Güzel fena değil. Şöyle bir Bizim açayım de bakayım fena dedim. değil. Biz koptu. Kaldı böyle. Biz şey oldu ya. Erteleme gelince 15 saniyede %4'e aldılar BIST'i bugün. çok mu? Yakalayan bir aylık para almıştır. Tabii canım. Bence onu birkaç dakika konuşalım istersen. Ben baktım Olur da olur. seanstan sonra hani merak eden arkadaşlar da oluyor çünkü sordulardı bana da. Hep sen başla istersen sonra ben devam edeyim. Yo başlayabilirsin. Yani şöyle, hep söyledim, biz tamamen ABD borsalarından farklı. Hiçbir şekilde, onun gibi düşünmemek lazım. Tamamen kendi dinamikte çok farklı. Bugün olanı net söyleyeyim. Bu arada BIST'teki her şey Viyop'ta dönüyor. Büyük resim Viyop'ta. Sizin gördüğünüz tamamen farklı bir, küçük versiyonu. Büyük paralar zaten, şeyde kazanılıyor, Viyop'ta kazanılıyor. Bugün, bir tane aracı kurum 36.000 kontrat longlamış. 10 yakalamışlar. Onunla beraber yukarı ride etmişler. Olan tamamen bu. Bu arkadaş bundan, 2 dönem önce de çok ciddi şekilde çarpıldı. Hatta son bir sene içerisinde benim bildiğim 2 dönem çok ciddi şekilde, 2 ya da 3 dönem çok ciddi şekilde çarpıldı. Muhtemelen de yine çarpılacaktır. Ben bu şekilde görüyorum. Soran arkadaşlar da oldu bana, "Sen satın alacak mısın, almayacak mısın?" diye. Yani ben, trade etme, taraftarıyım. Hı hı. Hani buradan, alıp da ben taşıyayım demem. Çünkü kararı herkes yorumluyor. Zaten karar çok net ortada. Ondan sonra kendi şeyini düşünsünler, taşınsınlar. Ama ben long girmem bu saatten sonra tekrar. Yani hele %6 çıktıktan sonra hiçbir şekilde elimi sürmem. Ha, trade eder misin? Tabii ki trade etmek lazım. Trade etmek lazım ama, kalkıp da, şey yapmamak lazım. Buradan koptu gitti, iş çözüldü tarzında bir şey yok. Ben, yani, piyasanın yanlış yorumladığını düşünüyorum mahkeme kararında. Ben bu kadar söylüyorum. Topu sana bırakıyorum. Tamamdır. Evet, yani, şu anda tamamen BIST haber ve trade'e dayalı devam borsası oldu. Zaten kararla ilgili de, işte, ekim'in 24'üydü sanırım. 24'üne ertelendi. Zaten bir Evet. Hı hı. 10 gün öncesinden karın ağrısı başlar onun yine. O nedenle bunları dikkate almak lazım. Ortada çözülmüş bir şey henüz yok. Sadece karar ertelendi. BIST'le ilgili çok konuşacak bir şey yok. Biz yine işimize Amerika tarafına dönelim diyorum. Evet. Bugün şey haberi vardı. Nvidia haberi var önemli. Bir de Tesla tamamen, herkesin çok sevgilisi, Elon Musk, almış biliyorsunuz. $1 milyar hissesini de almış. Ya ben bugün Tesla sattım diye mini bir linç yedim. Ya sanki Tesla satmadım, vatanı sattım. Herkes diye Tesla sattın diye bana yükleniyor. Sattım abi. Ya şimdi Tesla böyle bir şey. şöyle bir şey, ben bunu, hani, yeri gelmişken söyleyeyim. Ben gördüğüm için söylüyorum. Bazı hesaplarda yazıyorlar, işte, "Onu sattı, bunu sattı." Arkadaşlar, trader farklı bir şeydir, yatırımcı farklı bir şeydir. Uzun vadeli yatırımcılık çok farklı bir şeydir. Yani hiç kimse burada, ben kendi adıma konuşuyorum. Belki adına da konuşabilirim aslında, Kesinlikle. izni olursa. Ya, biz Estağfurullah. kalkıp Warren Buffett falan değiliz yani. Alıp da 50 sene, 70 sene taşıyacak adamlar değiliz. Aldığımızı belli yerlerde, dirençlerde, çünkü teknik analiz kullanan insanlar mutlaka, şey yaparlar, dirençlerde satarlar. Yani kendi, veya hedefleri vardır. O hedeflere gelince satarlar, tekrar alırlar. Yani bu iş böyle bir şeydir. Trader'ın şu özel artısı vardır, şunu unutmamak lazım, ve eksisi de vardır. Eksisi, her şey yukarı giderken
birebir, performe etmeyebilirsin. Edebilirsin, etmeyebilirsin ama genellikle etmez iyi trader'lar. Ama düşüşlerde herkesten çok daha az kaybederler. Onun için çok daha uzun süre ayakta kalırlar. Yani "Sen niye sattın?" diye soran arkadaşlara ben şaşırıyorum yani. Sonuç itibariyle para cebe girdi. Ben kendi adıma konuşayım. Yani sorarlarsa ben trader'ım diye ben kendimi tanımlıyorum Amerika'da. Hep hayatım boyunca öyle tanımladım. Ben belli kârı görünce de satarım. Yukarıdan da alabilirim. En iyi trader sattığını Kesinlikle. yukarıdan alan trader derim ben. Ben bu kadar bunu söyleyeyim. Hani bazen böyle bir de sallamalar da oluyor yani çok çirkin o şeyler. Yani bilmeden yani, şey yapmamak lazım. Ayrım çok farklı bir şey yani. Yok yok, Trader'lık kesinlikle. tamamen farklı bir şey. İyi trader da çok az olunur. Onu da söyleyeyim yani. Hani, herkes trader'ım der, sonuç itibariyle ilk düşüşte parayı kaybeder. Onun için, hani, sen doğrusunu yaptın. Bir de şöyle bir durum var. Ben kendi, sistemimi biraz da söyleyince biraz daha iş açıklanacak anladığım kadarıyla. Mesela ben Nvidia, Tesla, ne bileyim Microsoft bunları portföyümde taşımıyorum bir yatırım hissesi olarak. Çünkü bunlara uygun yerlerde fırsat veriyor. Trade'e girebiliyorum. Ama, ne bileyim bir Nibis mesela. Nibius'ta yatırımcı oluyorum. Trade'e çok girmiyorum. Çünkü Nibius gibi bir şirkette kırılım beklersen kırılımı sana %20 yukarıdan verebilir. Bunu bir trader olarak artık benim orada risk ödülü oranım düştüğü için girmem. O yüzden ben, Nvidia, Microsoft, atıyorum Mach7 ya da yine çok büyük şirketlere yatırım yapmayarak, trade yaparak para kazanıp büyüme hisselerine yatırım yapıyorum ki, Nibius gibi şirketleri %20, %30'luk mumlarda almak zorunda kalmayayım. Düştükçe toplayabileyim diye diyelim. O kısımda anlaşılmış Harika. olsun. Güzel. Evet, şimdi yavaş yavaş birkaç soru gelmişti. Dilerseniz, anlatacak bir şey yoksa günlük, Ben bu başlayabiliriz. ufak bir şu konu senin bu muhabbetine bir gireyim. Ya şöyle Tesla benim için yani dedim ya Tesla bir din. Yani bir şirket olarak değerlendirmemek Evet lazım ya, öyle o Tesla'yı. şekilde geldiler Yatırımcısı üstüne. da şey yani. O yüzden fiyatlaması da öyle oluyor. Yani yoksa hiçbir şekilde Tesla böyle fiyatlanabilecek bir şirket değil ama yani bir din olduğu için onu kabul etmek lazım. Bir yerden tam trade'e uygun bir hisse. Hala Tesla'ya baktığımız zaman 3 yılda çok da bir şey getirmedi yani 2021'den Hı beri. hı, kesinlikle. Aslında çok da yatay bir yerde. Ama hani zaman zaman çok kötü haberler üst üste geliyor ve çok kötü haberler geldikten sonra önemli geri çekilme oluyor. Oralardan alıp tekrar yükseldiğinde her şey günlük gülistanlık olduğunda satanlar, bunu birçok kez yapanlar çok önemli paralar kazanmıştır Tesla'dan. Çünkü ama yani 3-4 yıl önce alıp da hani şeyden bahsetmiyorum. 140'tan, 150'den, 160'tan alan çok çok iyi yaptı. O ayrı bir mesele ama hani 3 yıl önce, 4 yıl önce alan birinin hala tutmasının da bir mantığı yok yani. Evet. Evet, Tesla konusunda böylece Bence kapatalım. sorulara geçmeden önce ben ufak bir şey söylemek istiyorum. Tabii, lütfen. Ya, izniniz olursa, şimdi çok gözüme çarpan altınla ilgili paylaşımlar görüyorum. Yani yerli ve yabancı aynı şekilde. Hı Altın hı. çok tabii ilgi çekiyor insanlar tarafından. Çünkü bütün dünyadaki bir sürü insanın en çok yatırım yaptığı enstrümanlardan bir tanesi. Çok kolay. Ve sürekli olarak da insanlara tavsiye veriyorlar. Şimdi yanlışlar var. Ben o yanlışları çok gördüğüm için bunu düzeltmek lazım. Yani çünkü gömleğin neresine ilk başını yanlış iliklersen o şekilde devam eder. Yani Hı hı. o kesin yani. Şimdi altın dediğiniz şey, altını gümüşle beraber bence şey yapmak lazım, düşünmek lazım. Ama ikisi, aynı şey değil. Şimdi gümüş sanayide kullanılan bir, emtiadır. Altının öyle bir özelliği yoktur. Tamamen, ya, Hindistan'dakiler zaten çoğu Hindistan'daki evlenen arkadaşlar şey yapıyor, talep ediyorlar. Bir de Türkiye'de var aynı şekilde. Ya da korunma amaçlı hareket ediyor insanlar. Şimdi, portföylerde tabii korku zamanı olduğu zaman veya, kalkıp da, eee, insanlar "Ben portföy çeşitlendireyim." dediği zaman da almasına ben hiçbir şekilde hayır demiyorum. Zaten bu sene %30 civarında üstünde bir getiri sağladı son bir yıl içerisinde. Bu son derece, güzel bir getiri, kötü bir getiri değil. Önce bu arada kısa bir virgül koyayım. Türkiye'de, insanlar şunu unutmaması lazım, şu yanlışı yapıyorlar. Eee, t TL ile, şimdi altın ons olarak değerlenir biliyorsunuz. Dolara karşı da değer kaybettiği zaman, yerli para, milli para, Türk lirası otomatikman, kâğıt üstünde çok daha fazla para kazandığınızı anlıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Şimdi bu birincisi, bunu şey yapmak lazım. Bir de altın,
merkez bankaları, talep ediyorlar. Özellikle Çin'de çok büyük bir talep var ama talebin ne kadar gireceği, çok da belli değil. Şimdi büyük şeyler, herkesin ilgi gösterdiği enstrümanlar böyle %10, %15 gittiği zaman büyük olay olur. Yani örnek veriyorum bizim BIST'ten, bizde BIST yatırımcısı çok olduğu için Ereğli buradan veya Türk Hava Yolları %30 gitse yerinden oynar ama ufak bir taahhütle gider %50 giderse kimse görmez. Altın da %30 gitti herkesin dilinde, herkes de konuşuyor. İnsanlar da YouTube videolar çekiyorlar, sağda solda konuşuyorlar. Ben farklı bir noktadan yaklaşacağım. Şöyle tavsiyelerde de görüyorum yani ve bunu yapan çok insan da var. Ben bunu, gidip kuyumcudan alıyorum. Ya arkadaş sen eğer, koruma amaçlı alıyorsan kuyumcudan niye alıyorsun? Yani büyük hata yani bunu, hani, olacak iş değil. Çünkü alım satım arasında fark var. Bir evde taşıyorsun, hırsız girer gider. Deprem olur, kaybolur. Sen bunu aldığın zaman, satma amaçlı almıyorsun. Yani demek ki sen yatırımcılık yapmıyorsun. Eğer yatırımcılık yapmayı düşünüyorsan, altından sen de para kazanmak istiyorsan ki çok son derece doğru, BIST'te altın sertifikası var. Vergiye tabi değil. Hiçbir şekilde riski yok. Trade edersin, kredi de kullanabilirsin. Gün içerisinde leverage de yapabilirsin. Ondan sonra 1 gram olarak, işlem görüyor. Bunun kodu da, eee, 1S, sen de bilirsin altın 1S, AAC. Altın Hiçbir şekilde S1. evet, altın S1, evet, S1. Evet. Ondan sonra ve bunun hiçbir şekilde de, vergiye tabi değil. Sen eğer altının yukarı çıkacağını düşünüyorsan, kendini de korumak istiyorsan üstüne üstlük de kalkıp da kuyumcudan almak gibi bir, hataya düşmeni ben aklım almıyor yani. Yani hiçbir şekilde mantıklı değil ve bu şekilde tavsiye de veriyor insanlar yani çıkıp. Bunun bir kere netleşmesi lazım. Yani doğru bilelim. Yani eğer sen burada kısa vadeli 6 ay bile oluyorsa sertifika alırsın, zamanını satarsın ve alış satış arasındaki marj da çok geniş değil. Çok net bir şekilde para da kazanırsın. Gün içerisinde trade de edebilirsin. Yani bunu söyleyelim. Gümüşün de şeyi var. Eee, bizden işlem yapabilirsin fakat gümüşe vergi var ama altına vergi yok. Bunu bir kere söyleyeyim de insanlar böyle konuşuyorlar, yani, çok son derece yanlış. Yani altını ben, hani, kabul etmiyorum. 1950 model, şeyle, kafayla gitmenin bir mantığı yok yani. Onu söyleyeyim de bu, içimde kalmasın. Kesinlikle. Sadece orada yanlışsam beni düzelt. Bazen, altının çok üstünde artabiliyor sertifika. Oradaki makasa, yani marja dikkat etmek gerekiyor. Biraz altın Ya, S1'e talep fazla olunca altın yukarı gitmeye başladığı an, talep daha problem fazla yok. oluyor Evet, ama sonuç itibariyle alıp satabiliyorsun. Yani evet. eğer altını ben buradan %10, %20 yukarı gideceğini düşünüyorsan ondan sonra Al sertifika dursun. almak. Bir kere sen evine koydun, hırsız girdi ya. Yani böyle bir şey olabilir mi Tabii yani? çok ciddi Gittin riski var. yani, kuyumcudan da kazık yiyebilirsin, her şeyi, yapabilirsin. UBS mesela rapor çıkartmış. Ben de onun, yazdım. %7 upside demiş. Ya %7 için, ben o riske girmem. %7 hiçbir şey değil. %7 olacağının da bir garantisi yok. Ben bir pozisyona girerken en azından ben, ciddi şekilde bir kazanç sağlamam lazım. Yani en azından %20-25 bir upside olacak ki, ha, ben bunu düşüneyim ama %7 dediğiniz şey hiçbir şey değildir. Ama ufak ufak gider 0,20, 0,30. Ben altına işlem yapacaksam dönerim BIST'ten işlem yaparım. Vergiye de tabi değil. Mis gibi. Kesinlikle katılıyorum. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Ufak bir şey Ahmet? söyleyebilir Hı miyim? hı. Yani burada tepelerden vesaire çok fiziki altın öldüğünü ben biliyorum. Ve o tepelerden öldükten sonra 4 ay bir şekilde düz giden bir altında rastladık. Ta ki tekniğinde artık al verdiği zamana kadar. O zaman da zaten alan aldı. Bu anlamda altın zaten hani düzenli bir yatırımda getirisi fena değil. Fena değil ama işi bilen altından çok çok daha fazla kazanabilir. Bir de altın şöyle bir şey değil yani. Aldın altını ayı da yükselecek. Öyle bir şey değil altın. Yani 2021'den 22'ye altın hani ne yaptı bilmiyorum da yani çok da bir şey yapmadı yani. O anlamda altın ayı da bizi koruyacak güvenilir liman. Savaş varsa güvenilir liman. Belirsizlik varsa güvenilir liman. Ama her şey belirli. Ortada para azalıyor genel anlamda dünyada. Likidite azalıyor diyelim. Bu altın da düşer. O anlamda altının çok doğru yorumlanabildiği kanaatinde değilim ben. Onu söylemiş olayım. Teşekkürler Ahmet. Başlayayım mı sorulara? Ne diyorsunuz? Tabii ki. Tamam.
Learn Money sormuş. Fed Başkanı'nın indirim sonrasında indirim yapmalarına rağmen olumsuz bir hava oluşturma ihtimali nedir? Powell'ın sağ solu belli olmuyor. Bu konuda yorumunuzu merak ediyorum. İndirime rağmen inatla olumsuz konuşur mu? Aslında Powell sağı solu belli. Çok düz bir adam. Yani çok şey değil. Yani baktığın zaman adam hep söylediğini yapıyor da piyasalarda sürekli olarak şey yapmak var. Ona vurmak tarzında bir şeyler var. Ben 0.25 indirim beklediğimi söyledim. Ondan sonra ciddi satış geleceğini bekleyen insanlar var. Artuç mesela çok da önemli bir insandır. Çok da iyi Fenerbahçelidir. Bu şimdi bu tarz bir şeye karşı, olasılığa karşı, çok kısa vadeli bir put opsiyonu alınıp kendinizi koruyabilirsiniz. Eğer size satış geleceğini 0.50'lik bir indirim, beklemiyorum. 0.50 olursa piyasalar ürker. Bunu daha önceden de, yazdım zaten. Piyasalar acaba bizim bilmediğimiz bir şey mi var? İşler daha mı kötü şeklinde yorumlarlar. 0.25 şeklinde gidecektir. Ondan sonra verilere bağlı da devam edecektir. Ama yani Powell hep aynı şeyi söylüyor. Başından beri söylüyor. Bir de şu da var. Ben bunu, şunu söyleyeyim, yani merkez bankaları genelde geç kalırlar. Yani genelde geç kalırlar. Yani çok erken girip hata yapmaktansa çünkü sürekli zikzak yaparsan güvenilirlik orada da kaybolur. Bu insanların en büyük atladığı şey bu yani. Hani kalkıp da ChatGPT'ye sorarak yorum yapanlar bunu atlıyorlar. Yani ben Merkez Bankası Başkanı olsam, kalkıp da geç kalmak mı bakarsın, yanılmak mı daha, kötü? Kesinlikle bir tık daha geç kalmak çok, daha az zararsız. Çünkü öbür türlü, olmadı, tekrar indirdim, arttırdım, bir süre sonra güvenilirliği biter bu Merkez Bankası Onun için ben, hani, 0.25'e devam edeceğini düşünüyorum. Eğer korumak isteyen arkadaşlar da put opsiyonu alabilirler. Ye oradan da devam edebilirler diye düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Tamamdır. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani 50 bas puan epey, ürkütür piyasaları. Kaldı ki üstüne bir de şimdi mesela Fed Rate Monitor'a bakıyorum. 29 Ekim'deki faiz indirimi 25 bas puan olarak %78 oylanıyor. Ancak, %20'ye yakın 25 bas puan artışta, eee, sabit kalmada oylanıyor. Yani burada önemli olan şey, dediğin gibi istikrarın olması. Şimdi 50 bas puan gelir, birden enflasyon ortlatılır, sonrasında bir 25 bas puan bile artış gelirse piyasaların en az 1-1,5 yılı çöpe atılmış olur. Ciddi anlamda da güven kaybı olur. Bunu toparlamak çok çok daha zor olur. Ben öyle bir hataya düşüleceğini düşünmüyorum. Eğer bilmediğimiz bir şey yoksa tabii gerçekten, piyasalarla ilgili. Ben ufak bir yorum yapayım. Geçen sene gene tarım dışı istihdam kötü bir şekilde revize edilmişti. Oradan sonra 50 bas puanlık bir indirim görmüştük. Hakeza yine bu yıl aynı dönemde tarım dışı istihdam gene kötü bir revize edildi. İşsizlikte daha kötü rakamlar geldi. Üfe sonradan toparladı. Üfe'de bir problem vardı. O kısa süreli bir problem gibi duruyor. Bunlar toparladıktan sonra büyüme de var. Genel olarak 25 bas puan. Yani şu şey çok az değil. Enflasyon o kadar da az değil. 50 yapacak kadar az değil. Hemen 50 ile başlayalım sonra çatır çatır düşürelim kadar kolay değil. Ama 25 bas puan yapılacaktır. Yani burada %70'i 75'i de değil, %100 yapılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene biz bunu yaşadık. 50 bas puan oldu geçen sene. Çünkü o zaman çok geç kalındı muhabbet olmuştu. Bu yılda benzer bir şey yaşıyoruz yani. Aynı dönemdeyiz. Aynı şartlara, benzer şartlardayız aslında. Bu şekilde söyleyebilirim. Biraz daha belirsizlik var tabii bu yıl. O anlamda 25 bas puan ben de bekliyorum. Teşekkürler Ahmet. Bir soru daha gelmiş yine Learn Money'den. Yılın sonuna kadar birçok yerli ve yabancı yatırımcı borsadan zayıflama görmeyeceklerine çok eminler. Bu kadar olumlu bir ortamda yeni bir işlem yapabilecekleri için daha harekete geçmemiş önerebileceğiniz hisseler var mı? Tesla yataydı bir süre, onu toplamıştım. Bugün de güzel geldi demiş. Yani biraz hisseye girmek durumunda kalıyoruz Hisseye soruyu girmek durumundayız. cevaplayınca Ben genel ama olarak şöyle söyleyebilirim. Daha genel cevaplamak gerekirse bu konuda. Biz yaklaşık 3 yıldır şeydeyiz, boğadayız. Ve 3 yıldır artık hikaye hisseleri satın alındı. İşte büyüme hisseleri satın alındı. Yani ilerisi için yani şöyle hemen 5 yıl sonrasını satın almadılar henüz. Öyle bir değerleme yok ama yani 1 yıl sonrasının belki fiyatları, 1,5 yılın sonrasının fiyatları, bazı hisselerde 6 ayın sonrası ve bazılarında 7-8 ay sonrakileri gelecek olan bilançolar çoktan fiyatlandı.
O anlamda öyle artık yatay kalmış gitmemiş hisse vesaire yok. Artık geleceğinde de hızlı şekilde büyüyeceği garanti hisselere gitmek lazım. Yani elimizde mesela Nibius hakkında konuşalım. Sözleşmeler var 15 milyar dolardan fazla. Şimdi işte Oracle'da 500 milyar dolar bilmem ne bir beklentisi var. Ne kadar olur olmaz o tartışmalı, Oracle biraz daha da. Yani işte Wolf'ta hakeza 3 milyar fazla, 3 milyardan fazla bir anlaşma var. Yani bunların getireceği paralar belli. Bunların market cap'inin ne kadar olabileceği 3 aşağı 5 yukarı belli. Büyümeler ne kadar olabilecek yüzdelik belli. Buna göre çarpanlar ne olur? Endeks giderse ne olur? Biraz daha tahmin ederek gitmek gerekiyor artık. Adil değerle hareket edilebilecek, bunun adil değeri bu. Böyle bir çarpan verelim. Yüzde de şöyle bir hedef koyalım dönemi bitti. Çünkü artık ucuz hisse yok yani. Onu söylemek lazım. Adil değerine gelmiş hisse bile az yani. Hani Nebius ben mesela çok ucuz diyorum ama Nebius ilerideki şeylerini şimdiden fiyatlayıp diyorum. İlerisi sanki garantiymiş gibi takılarak diyorum. O anlamda yani mevcut fiyatına göre fiyatlanan çok iyi hisse yok. Var ama hani onlar da %5 büyüyor, %6 büyüyor. Onlar da mevcut fiyatına fiyatlanır tabii ki de. Böyle yani. Josh, eklemek istediğin bir şey var mı? Ya, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu tamamen şeyi satın alıyor. Şimdi normalde baktığınız zaman, faiz indirimi de satın alıyor bir kısmı ama bütün hisse senetleri, satın almıyor. Esas hikaye tamamen yapay zekâdan kaynaklanıyor. Yapay zekâda da şöyle bir şey oldu. İnsanlar ilk başta korkuyorlardı Nvidia yükselirken. Ve şeydi, meşhur şey vardır bilirsin işte, altın hücumu olduğu zaman Eee, altını kazma, sen kürek sat. Benzetme yapılıyordu Nvidia hakkında ve Nvidia'ya, herkes aldı. Diğerleri beklediler, acaba bu gerçek mi değil mi diye. İşte son gelen şeylerden, haber akışından sonra, gerçekten insanlar baktılar ki evet, burada böyle bir gerçekten bir, gelir var ve insanlar da para kazanmaya başlayacaklar yapay zekâdan. En büyük soru işareti buydu. Yani ve haklı bir soru işareti. Yani yapay zekâyı ChatGPT ile, özdeştiren, şeyler var, insanlar var. Yani yapay zekâ ChatGPT demek değildir ki sadece. ChatGPT senin kullandığın bir sadece enstrümandır. Kalkıp da yapay zekâ dediğin şey bu değil. Şimdi bu ne zaman ki kalkıp da genel, sektörlere yayılırsa o zaman baktığınız zaman, ha, tamam, bu işten, para kazanılır. Şu an market güçlü. Bu Dan Ives söylediği gibi 3 sene içerisinde 3 sene daha devam edecek, diyor buna, talep. Orada göreceğiz. Hani bir de yeni bir şey, yani, e her şey değişiyor, yeni haber akışı geliyor, yeni bir şirket geliyor. Mesela Nebius'tan bahsetti Ahmet. Bende Nebius vardı. Haberden sonra $87'dan tekrar ekleme yaptım. Çünkü ben de mesela geleceği kaçırmak istemiyorum. Şimdi en büyük şey bu rally'yi kaçırmamak lazım tabii ki. Rally'yi kaçırmamak lazım. Kaçırmamak için de bunun için de teknolojiye yatırım yapan, yani, tamamen tematik, ETF'lere yatırım yapmak lazım. Mesela ben paylaştım. Bugün de bir tane benim takipçim yazmış. Ben bilmiyordum açıkçası. İnceledim ve cevap da verdim. Çok çok iyi. 3 ay içerisinde %26 kazandırmış. Son derece başarılı. Bu tarz ETF'lere de yatırım yaparak kendinizi güvence altına alabilirsiniz. Çünkü eğer ilk defa giriyorsanız, risk de yüksek. Her şeyde, birçok şeyde yukarıda kaldı, asılı kaldı. En ufak bir satışta pat diye düşersiniz. Satış her an gelebilir. Yani kalkıp da şu an ben, satış gelmem diye kimse %100 de konuşamaz. Bir de herkes tahterevalde aynı noktaya oturduysa orada korkacaksın yani. Hani ona da dikkat etmek lazım. Ben olsam, yeni girecek olsam kesinlikle teknoloji ağırlıklı BlackRock'ın, ondan sonra yani bunun gibi 3-4 tane benim paylaştıklarım var. Bunlara bakardım yani. Getirileri çok iyi, profesyoneller yönetiyor. Ha, ne zaman ki ben bu işi, çözdüm, en azından kafamda çözdüm, ufak ufak da, kâğıtlara tanıdıktan sonra da kâğıtlara geçerdim. Yoksa bir anda balıklama atlayıp da bütün parayı kaybedebilir insanlar. O da son derece üzücü olur. Ya şöyle ben bir ufak bir ekleme yapayım. Yani şöyle bir şey oluyor. Hızlı şekilde jeopolitik konumlar değişiyor. Belli fırsatlar hızlı oluşuyor. Örnek bu dönemde aslında bu dönemde biraz daha aslında belki geç kalındı ama hani 2-3 hafta öncesinde temel hikaye aslında faiz hisseleriydi. Yani faize duyarlı olan hisseleri toplayan biri şu anda hani kötüsünü toplayan %15 yapmıştır. İyisini toplayan %35-40 yaptı. Hani önemli bir gelir elde ediyorsun zaten. Hızlı hareket etmek burada mesele. Asıl mühim olan mesele.
Yani Çin'le Amerika arasında işte temel bir nadir toprak elementleri problemi var. İşte buradaki hikayeyi erken gören, okuyan işte MP almış olabilir ya da 4 tane U. Onu ben almıştım hatta Aynen hatırlıyorsan. hatırlıyorum. 4 tane U Sunucu. Hı olan hı. kısaltması olan bir şirket var. O da bence çok iyi bir şirket. Mesela onları erken alanlar hızlıca aldılar, yoluna baktılar, gidiyorlar. E, Hakeza mesela yapay zekada şu an data center'larda büyük bir anlaşmalar zinciri konuşuyoruz. Yani Oracle'ın söylediği anlaşma şu demek, yani ben İtalya'dan, İngiltere'den daha fazla enerji tüketeceğim sadece işte Oracle olarak demek yani bu. Bu anlamda baktığımız zaman enerji şirketlerinde bakmak gerekiyor. Ne önemli olacak? Yani mesela işte nükleer enerji, bu SMR dediğimiz o küçük nükleerlerin önemi burada önemli olacak. Ama hangisi burada kazanan olacak mesela? Bunu denemek gerekiyor. Hadi bunu yaptık. Buradan bir uranyumun zenginleştirilmesi meselesi var. Burada hangi şirket öne çıkacak? Buna bakmak gerekiyor. Hadi uranyumu Rusya'ya bağımlılığı azaltmamız lazım. Uranyumu en ucuza çıkartan şirket hangisi verim anlamında? Buna bakmak gerekiyor. Daha klasik, belki biraz daha güvenilirlik anlamında klasik enerji şirketlerine bakmak gerekiyor. Belki pil şirketlerine bakmak gerekiyor vesaire. Yani bir yatırıma temel anlamda bakarken daha genel konsepte düşünmek lazım. Yani yapay zeka gelecek, tamam. Yapay zeka ne getirecek? Elektrik ihtiyacı. Tamam, elektrik ihtiyacını hangileri karşılar? Bunlar. Başlangıcımız neydi? Kürekle başladık. Yani GPU'la başladık. GPU'larımızı aldık. GPU'ların yanlarında işte onların bellek çipleri olan Micron'lardır. İşte Astera Labs'tır. Bu mikro bellek çipi değil ama işte Credo'dur. Bunlarla işte bir kürek dediğimiz yeri hallettik. İşte şu anda data center yerindeyiz. Data center'dan elektriğe geçeceğiz. Elektrikten işte yani enerjiden geçeceğiz daha doğrusu. Enerjiden bir hikaye oluşturacağız. Bu böyle devam edecek. Yani bunlar olacak. Yani olmayacak şeyler değil. Olacak şeyler, sadece burada doğru şirketi bulmak da önemli. Tabii bu anlamda da çalışmak gerekiyor. Yani çalışmadan para yok. Böyle. Evet, kesinlikle öyle. Yani temel anlamda artık çok ucuz şirket kaldığını görmüyorum ben açıkçası. Kaldıysa da çeşitli problemleri çıkıyor şirketin. Genelde biraz detayına indiğimizde ya bilançosunda ya bir haber akışında herhangi problemler çıkıyor. Ona artık çok dikkatli olmak gerekiyor. Ahmet'in dediği nokta çok önemli. Bu rotasyonlara uyanık olmak lazım. Yani rotasyondan kastım şu değil. İşte bugün small cap'ler gitti, teknolojiler satıldı şeklinde değil, bakış açısı rotasyonlarına dikkat etmek gerekiyor. Orada hızlı aksiyon almak lazım. Şimdi benim burada ucuz hisse senedi olarak ancak artık teknik anlamda bakabiliyorum. Ve Mesela yani benim bakış Eray açım... Hoca'da bir konuşma çevirebilir misin? Hocam hoş geldin. Şimdi gördüm. Eray Hocam yolladım konuşma isteği. Ben hemen onu da anlatayım o sırada. Hoca bağlandığında söyler. Mesela Tesla üzerinden gidecek olursak bugün. Tesla benim için 367 doların altında pahalıydı. Ne zaman 367 doların üstüne çıktı, teknik anlamda benim için ucuz oldu. Bugün de 420 doların altında benim için pahalı. O yüzden zaten 419 dolardan sattım. Ama 420 doların üstünde kapanış yaparsa da Tesla benim için ucuz. Artık yani temel anlamda çok ucuz bir hisse kalmadı ama teknik anlamda ucuz pahalı anlık destek direnç kırılımlarına göre değişebiliyor. O nedenle ben artık büyüme hisselerimi tamamladım. Duruyorlar. Çoğu zaten son eklemelerimi, trade'lerimi vesaire de yapmıştım. Onları çok ellemiyorum. Çok da artık büyüme hisselerine bir ekleme yapmıyorum. Ama trade'ler o nedenle devam ediyor. Eray Hocam hoş geldin. Hoş O bulduk bağlan. arkadaşlar. Nasılsın, iyi Nasılsınız, iyi misin? misiniz? Teşekkürler, Eray iyiyiz. selam. Eyvallah. Ben iyiyim. Ne güzel isim bulmuşsunuz öyle ya. Trio Talks. Evet, Harika olmuş valla. böyle yapalım dedik. Vallahi çok güzel olmuş. Cahil selamlar, Ahmet selamlar, Berk selamlar, Selam. diğer arkadaşlar da Teşekkürler. herkese selamlar. Nasılsın abi, iyi misin? Abi süper bir isim bulmuşsunuz. Vallahi her Teşekkür şey ederiz. yolunda. Böyle yeni bir sektör araştırıyordum. Bayağı uzun uzun raporlar okuyordum. Sizi biraz geç gördüm. Kusura bakmayın. Estağfurullah. Dedim kafa dağıtayım biraz. Bak Katılayım. bir soru Sizi gördüm. dinleyeyim ben. Az önce bir soru sormuşlar. Dedim ki tam zaten onu söyleyecektim cevap olarak. Eray Hoca dündü galiba bu iki tane enerji şirketi paylaştın ufak. Evet. YouTube kanalında. Nükleer, mini Onu nükleer. Evet. izlemesini Sevmem. söyleyecektim. Tam olarak soru da şu. Enerji şirketlerini karşılaştırabilir misiniz?
Yapılacak veri merkezleri, yaptıkları prim ve benzeri açısından kıyaslar mısınız? Oklo, Nano, SMR, Jack teşekkür ederim demiş. Sen orada ben videoyu izledim zaten anlatmışsın. İşte 10 milyar dolar ve üstü market cap'lere ulaştı bu şirketler artık. Bunlar daha artık 400-500 milyon 1 milyar dolar civarında diye. Onlar bir alternatif olabilir. Ona bir bak diyecektim. Sen geldin. İstersen bu soruya cevabı sen verebilirsin hocam. Valla şöyle giriş yapayım. Bütün enerji şirketlerini unutun arkadaşlar. Hepsini unutun. Şu an araştırdığım, okuduğum ve işte bitirdikten sonra yayınlayacağım raporda veya işte anlatacağım konularda. Bütün enerji şirketlerini unutun. Boş verin enerji şirketlerini. Hepsi gidiyor. Ciddi olamazsın Öyle hocam. bir giriş yapmış Heyecanlandırdın. olayım. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Hepsi gidiyor ya. Hiçbiri kalmıyor ortada. Yarını mı Ne gibi? bekleyeceğiz Öyle bunun söyleyeyim. için? Yok daha raporu işte bugün ucundan yakaladım, okumaya başladım. Daha biraz zaman alacak gibi. Çünkü bütün detayına hakim olduktan sonra Hı hı. anlatma tarafında yer alıyorum. Her ne kadar benim anlattığım şirketler genellikle gelir dahi üretemeyen, gelir dahi demeyeyim de gelir üretemeyen şirketler olduğu için henüz böyle onları araştırma aşamasında. Tabii işin latifesi o ama gerçekten enteresan bir sektör enerji tarafında. Birçok şeyi unutturacak, birçok konuyu unutturacak belki de. Ama dediğim gibi biraz sonucunu biraz daha okumam lazım. Biraz daha araştırma yapmam lazım. Ondan sonra paylaşma tarafında olacağım. İlk sizlerle de paylaşırım, hiç sorun değil. Ya estağfurullah. İfade ederim ama dediğim gibi şimdilik biraz araştırma yapmak durumundayım. Tamam hocam. Seni Hı? heyecanlandırdıysa ben heyecanlandım Evet. açıkçası. Evet açıkçası öyle. Enerjilerle ilgili şöyle çok kısa bahsedeyim. Hani sürekli konuşuluyor ediliyor. Enerjiye her geçen gün talep zaten hepinizin malumu. Trump burada Huni'yi düşünün arkadaşlar. Yukarıda birçok enerji dalı varken bu Huni'nin ucunu gitgide daraltıyor. İşte rüzgarı yok etti. Solarlara şimdilik bir şey söylemedi ama geriye nükleer tarafı kalıyor. Orada da kendi içerisinde birkaç kırılım var. İşte nükleer enerji santralleri var farklı konularla beslenen. Ve şimdi de yeni dünya enerji ihtiyaçlarına hitap edecek mini nükleer SMR'ler var. Onların da kendi içlerinde boyutlandırmaları var. O anlatmış olduğum iki şirkette olduğu gibi biri çok daha küçük işte araba boyutunda, arabadan biraz daha büyük. Bir tane diğerleri işte konteyner büyüklüğünde ya da birkaç konteyner büyüklüğünde ama uzaklardaki veya şehir merkezi dışındaki enerjinin tamamını oldukça uzun süre karşılayabilecek veya bir yapılaşmayı karşılayabilecek enerji sistemi açıkçası. O yüzden bu henüz 2028, 2029, 2030 itibariyle gelir üretmeye başlasa da hem yayında söylediğim gibi hem de az önce senin söylediğin gibi şirket değerlemeleri 10 milyar dolarlara kadar ulaşmış durumda. Henüz satılacak olan ürünün fiyatlaması, kar marjı, işte elde edilecek olan aylık gelir vesaire hiçbir şey belli değilken gerçekten iyi bir şekilde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Geride neler kalmış ki cümlede az önce girdiğimde dinliyordum. Hakikaten yani temeli ucuz olan şirket veya ucuz olan şirket çok az kaldı diye. Biraz da böyle bakmak gerekiyor. Zaten hani benim de iyi kötü tanıyorsunuz. Benim hem yatırım hem de bakış açı gereği biraz daha geleceğin sektörlerine yönelik yatırım yapmayı seviyorum. O minvalde de araştırmalara devam ediyorum şimdilik. Eline sağlık hocam. Teşekkür ederiz. Ahmet ve Josh var mıdır eklemek istediğiniz bir şey? Bu enerjiyle Yok ilgili abi, devam olabilir. edelim. Raporu merak ettim ya. Onu ben de merak ettim. Çalamıyor muyuz? O yani şöyle sonuç alabilecek miyim henüz bilmiyorum. Sonuçtan kastım yatırım yapılabilecek şirketler. Belki tabela şirketi çıkacak karşımıza bilmiyoruz. Ki araştırma yaparken Hepsi. şey de yapıyorum ben arkadaşlar. Yani hani böyle sadece raporlardan falan değil. En basitinden bunu herkes yapıyor. Ben bunu icat ettim anlamında söyleyemiyorum. Josh bu arada sözünü kestiysem özür dilerim. Rica ederim. Ben Yani bitirmiştim. Google Street'ten dahi girerek işte oradaki hani adam var ya sağ alttaki adam. Hani şirketin böyle bir etrafında tur atıyorum. Sonuç itibariyle ABD'ye gitme şansımız yok şimdilik. Etrafında tur atıyorum. Ona bakıyorum. Coşar söyle o Yöneticiler gider. kim? Efendim? Coşar söyle o bir baksın. Ha Ben de eyvallah. beklerim. Ben size davet edeyim ya. Neredesin sen Josh? Hangi? Ben abi Kaliforniya'dayım. Kaliforniya'da. En Evet, son bir Kaliforniya'dayım. 4 yıl falan önce oradaydım. Seattle hariç aşağı doğru bütün Vegas içeride hafif de aşağı doğru bütün her yeri gezme şansı buldum. Şiddetle Vegas'a tavsiye uğradın ederim mı? gitmenizi. Uğramam ya Vegas. En çok orada vakit geçirdim. Los Angeles çok büyük hayal kırıklığıydı. Yani bu kadar şişirilmiş bir şehir. Yani hayatımda Hayır, Los görmedim Angeles'ın desem. içi çok kötüdür, çevresi çok güzeldir.
içerisindeydim. Yani çevresinden ziyade ama içerisini gördükten sonra çok çevresinde tur atasım gelmedi açıkçası. Ya, içerisi çok Eee, tehlikeli. Yani gitmek çok tehlikeli. yani evet olabilir. Sen daha iyi biliyorsun tabii. Yani söylemeye çalıştığım şirket araştırmaları yaparken onlara dahi bakıyorum. Bazıları hakikaten böyle neydi bu Wall Street Wolf'ta galiba işte tabela şirketlerini pazarlıyorlardı ya onlar mı değil mi diye onlara dahi bakıyorum ki dediğim gibi buna herkes bakıyordur eminim ve yöneticiler aynı şekilde. Şimdi de okuduğum rapordaki araştırmaları yaparken de özellikle hani yapmış olduğu anlaşmada varsa onlara da bakıyorum. İşte bir sonuç çıkacak mı bakalım ama şu tezimi yineleyeyim yani bütün enerjiyi unutun olur. Eğer gerçekleşirse. Onu da söylemiş olayım sonucunda. Teşekkürler Eray hocam. Ahmet var mıdır eklemek istediğin bir şey? Beklenti büyüdü. Bir şey yok. Daha da büyüdü değil mi? Daha da büyüdü. Eray sana bir soru var. Kuantum hakkında ne düşünüyorsun diye. Ben şimdi gördüm. Valla şöyle kuantum hakkında Nvidia CEO'su Jensen'dan farklı düşünüyorum. O biliyorsunuz kuantum öyle bir giriş yapayım. Ben 26 Ama Kasım'da 24 orada yanılttı özellikle. Yani kendisi de ben net biliyordum. Çünkü, ben bundan önce de bahsettim. Nvidia çok ciddi şekilde kuantuma yatırım yapıyor ve bilinmesini istemiyordu. Benim buradaki bilgisayarcı arkadaşlarımdan, yani sektörde çalışanlardan biliyordum. Çok ciddi şekilde yatırımları var o konuda, araştırmaları var. İnanılmaz para döküyorlar. Ama onu niye söyledi? Muhtemelen 1900 tarzında ama çok ciddi şekilde de para harcıyorlar. Amazon dahil inanılmaz şekilde para harcıyorlar kuantum sektörüne. yani harcamalılar da zaten açıkçası. Ben şimdi hatta şeye bakıyorum. O zaman yayını ne zaman yapmışım diye. 24 Kasım galiba. RGT'ydi onlardan bir tanesi mesela. Hemen şunu da söyleyeyim. Bulamadım şimdi. Yani o zamanlar hisseler işte 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar seviyesindeydi. Sonra işte kuantum geliyor hikayeler oldu olsun. Ondan sonra Jensen ya ne kuantum 15 senesi var dedi. Yanıldığını ifade etmiştik. Sağ olsun birçok arkadaştan da fırça yemiştik. Sen Jensen'den daha mı iyi biliyorsun diye. Ee, yani sektör hareketleniyorsa şayet ileride yani daha doğrusu sektörün geleceği varsa mutlaka bir yerde hareketleniyor. Onun da başlangıcı itibariyle içerisinde olmuştuk. Kuantumla ilgili şimdi arkadaşlar Trump'ın İngiltere ziyareti var. Onlardan bir tanesi de kuantum teknolojiler üzerine ki yakın zamanda Ionic neydi şirketin ismini unuttum. Yanıltıyorum. İngiltere yaşa İngiltere merkezli bir şirketi satın alınmasını tamamladı. Burada da bence konu geçecektir. Çünkü konu başlıklarından bir tanesi ara satırlarda da olsa yine bu var. Özellikle geçenlerde bir arkadaşla böyle şey oldu. Tweet üzerinden soru üzerinden yazışma oldu. Kuantumun arttığı bu konularda da dikkat çekilmesi gereken noktalardan biri de güvenlik meselesi. Bu alanda da çalışan benim çok yine geçmişte anlatmış olduğum Layes hissesi vardı. O da başarılar başaramazlar bilemiyorum. Kendi gittikleri yol itibariyle anlattıkları veya sundukları raporlar itibariyle anlatıyorum, söylüyorum. VK ve Layes ki Layes VK'in zaten alt şirketi. Hisse kodları bu şekilde arkadaşlar. WK ve diğeri de Layes. Onlar da kuantum sonrası daha veya kuantum süreci içerisinde şifreleme teknolojileri, güvenlik teknolojileri üzerine çalışıyor. Burada evet CrowdStrike gibi böyle devler de kuantum üzerine çalışmaları var ama küçük şirketlerin çarpanlarını elde etmeleri biliyorsunuz ki daha uzun oluyor. Hani bugün CrowdStrike işte sallıyorum şimdi değerlemesini hatırlamıyorum 100 milyar dolardı ama bu şirketler daha 300-400 milyon dolarlık ki genelde benim anlatmaya çalışmış olduğum sektör analizleri içerisinde de bu tarz firmaları elimden geldiğince tespit edip ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden kuantum vazgeçilmez ki IBM'in bu konuda geçen dün değil ondan önceki gün hafta sonunda mı denk gelmişti ya da Cuma günüydü galiba çok güzel bir raporu vardı. Tesadüfen önüme geldi. IBM'in bu konuda çok ciddi çalışması var ki yani liderlerden bir tanesi de o olacaktır diye tahmin ediyorum ama dediğim gibi bizim amacımız iyi paralar kazanmak. O yüzden hani IBM'in 250 dolarlardan 350 dolara gitmesindense işte 1,5 dolar almış olduğumuz kuantum hisselerin 20 dolara gitmesini tercih ediyoruz. Ama kuantum geleceği kaçınılmaz. Kuantumla birlikte neler gelecek biraz da ona kafa yormak lazım. Çünkü orada küçük şirketlerin çalışmaları var. İşte VKLS gibi sonrasında da başka şirketler de çıkar eminim. Onlara da biraz bakmak gerektiğini düşünüyorum ama kuantum kaçınılmaz. Şimdi orada da, haber vardı biliyorsun, IonQ ile ilgili. Bir kere çok daha ileride, durumdalar şimdi, IBM'den. Birçok insan şey zannediyordu, IBM daha ileri diyordu. Hâlbuki IonQ şu an açık ara sektörde en ileri konumda.
Zaten fiyatlamadan da net bir şekilde belli. Orada da çok enteresan bir tartışma var. Mesela onu söyleyeyim, yani herkesin fikrini de merak ediyorum. Mesela, kuantumun teknolojisi gelirse bu Bitcoin, ve kriptolara zarar verecek şekilde çok ciddi şekilde bir endişe de var. Doğru, onu ben de gördüm ama ben oradaki hikayeyi anlamadım tam olarak. Çünkü Oradaki hikâye şu blockchain. şekilde, yani, Pardon. şimdi Bitcoin'in, sonuç itibariyle bir kodlaması var ve, kuantum bilgisayarlar bu kodlamayı çözecek. Senin elindeki taşıdığın Bitcoin'ler çöp olacak. Oradaki korku bu. Valla Josh, öyle bir şey olursa hani bugün evet 2008 krizinin yıl dönümü. Yıl dönümü derken hani ortalarında başlamıştı. Lehman Brothers'ın batışı, iflası bugün resmi olarak açıklanmıştı. Yani 1929 buhranından sonra devasa bir şey yaşanır bütün dünya. Çünkü kripto tarafındaki hani büyük şirketler, hani küçük yatırımcılar zaten öyle de büyük yatırımlar, büyük yatırımcıların çıkarmış oldukları ETF'ler ya da şu son zamanlarda görüyoruz stabil coin'lerle ilgili inanılmaz çalışmalar var. Özellikle Amerika merkezli olup e, bu konuda yoğun çalışmalar var, regülasyonlara takılmadan ya da bu akti yasasına uyum anlamında. Dolayısıyla valla 1929 bulandan sonra çok büyük bir şey yaşarız. Enteresan, ülke Yani sınırları Bitcoin'e mesela değişikliğine kadar gider. cap koymasının bir sebebi de bu mesela. Bitcoin'in kopmamasının bir sebebi de bu bence. Yani normalde her şey gidiyor. Buraya takıldı kaldı, %1'e geldi. Yani sadece bunu teknik analizle açıklayamazsınız. Yani bir şey, eğer bir fiyat takılıyorsa bir yere, yukarı gidemiyorsa sadece teknik analizle açıklayamazsın. Altında mutlaka bir temel bir şey yatıyordur yani. İnsanlarda böyle bir endişe de var. Yani burayı unutmamak lazım. Bu yayında da kalsın böyle. Yani eğer bu gerçek olursa, kuantum yükselişi kriptolar için de negatif olabilir. Yani bir coin'de Bitcoin hani yatırımlarım var ama sizler kadar yakın takip etmiyorum açıkçası doğrusu. Yani o yüzden onun etkisi o mudur? Yanlış bir şey söylemek istemem. Ama bir şey konusunda var. Evet, öyle bir fikir var. Hani blockchain teknolojisinin yetersiz kalabileceği kuantum hesaplamaları karşısında var. Ama eminim ki hani blockchain teknolojisi de kendini yenileyen bir şey olacaktır. Hani yaşamaya devam. Ya bence blok yani ne diyeyim, coinlerin gelecekte zaten olmazsa olmazı. Yani Josh, sen de biliyorsun, hatta diğer arkadaşlar hepimiz biliyoruz. Ya bugün ben yurt dışından bir ödeme alıyorum. Minimum 25-26 euro kesinti oluyor. Yani bir de ödemede ve 2 gün sonra hesabıma geçiyor. İşte resmileştirmesi, usul usul falan. Ama kriptoda öyle değil. Yani ben hatırlıyorum, eşim yaklaşık 10 yıl önce işte çalışmış olduğu şirket Akbank'ta çalışıyordu. Ve onun Akbank'ta hesabı, Ripple'ın entegrasyonu vardı. Yani bu işin bir an önce ki stabil coin'lere bu kadar yatırım yapılmasının bence temel nedenlerinden bir tanesi o. Ee, Yani bir an önce bu iş hayatının içerisine girmesi gerekiyor. Bankalar inanılmaz paralar kazanıyor ve bunların ve süre, açıkçası zaman belki de daha önemli. Bunun bir an önce gitmesi gerekiyor ama bu yüzden ölmeyecektir. Ha, ismi Bitcoin değil X coin olacaktır, A coin B coin olacaktır, orasını bilmiyorum. Ya da 3 tane stabil coin kalacaktır veya Amerika işte USA stabil coin olacaktır, China stabil coin olacaktır. Ülkeler bunu ele alacaktır bilmiyorum ama bu teknolojinin öleceğini açıkçası düşünmüyorum. O yüzden şu anki yatırımlar devam edebilir ama şu anki burada Bitcoin'in takılmasının sebebi o mudur? Hani yanlış bir yorumda bulunmak istemem, bilmiyorum çünkü. Sen konuşunca aklıma şu geldi anekdot. Bir arkadaş da pizza almıştı Bitcoin verip, hatırlıyorsanız. Hatırlamam mı ya, bombaydı o, evet. Efsane oldu herif. Hala hesabını yapıyorlar, bu kadar parayı aldı işte pizzayı diye. Her %10 yükselişte. İnşallah bol Yani malzemelidir, yani bizim temennimiz o olur en fazla. promosyonluymuş. Yani evet, kuantum teknolojisi bir risk, bir tehdit olabilir ilerisi için ama bu bahsettiğimiz konu hani kripto paraları baskı altında tutmaktan ziyade bütün sistemin çöküşüne kadar gidebilir. Çünkü Eray Hoca'nın bahsettiği gibi artık birçok şirkette buralara yatırım yapıyor. Kendi varlıklarını da buraların üstünden sürdüren şirketler de var. Şu anki ama direnç bundan mıdır? Ondan çok emin değilim açıkçası. Ama büyük balinalara satmasının sebebi bu olabilir. Yani dediğim gibi, çok emin değilim. Olabilir tabii ki ama, kuantumu da en az bir 2-3 yıl daha minimumda çok hızlı ilerleyecekse bile 2-3 yılda bu işlerin olacağını düşünürsek yani şimdiden bilemedim. Çok da bilemedim açıkçası. Geçeyim mi başka bir soruya? Tabii, tabii. Ahmet'in söyleyeceği bir şey yoksa.
Ahmet? Bir şey yok. Tamamdır. Ben bölmüş gibi oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben sizi Yok abi, olur mu? sizi Hayır, dinlemekten hayır, zevk demek Hayır, duyuyorum. zorunda. Eray hocam bırakmıyoruz. Bir Sessiz soru daha takılabiliriz. var Eren sana çok çünkü. keyifli şu an, lütfen. Eray hocam, QBT şirketi fotonik çip üretimi yapıyor. Geleneksel çiplere göre enerji tüketimi çok düşük olduğunu okumuştum. İpucu olarak söylediğine yaklaşık bir şey mi demiş. Değil. Emir değil dedi. Başka bir Arkadaşlar, enerji şöyle bu böyle bir arkadaşlar. 30-40 Başka bir tane enerji. şirket sayın, belki içinden bir tanesi tutar. Yok Bugün onu- şirket değil bu. Yani bu bir sektör. Henüz sektörü okuyorum. Evet. Şirket araştırmalarını henüz geçmedim. Henüz sektörü okuyorum. Evet. Sektör beni cezbederse ki hani benim daha çok böyle ilgi alanım sektör Hı hı, önce, tabii, sonrasında tabii. şirketler geliyor. Hı hı. Henüz sektörde. Peki, teşekkür Tamamdır. Başka ederiz. sorulara geçelim. Mentalist sormuş. Faiz indirim sonrasında konut sektörü için öneri bir hisseniz olur mu? Yani direkt öneri olarak olmaz ama tabii konut sektörünü olumlu etkileyecek. Bununla ilgili ben bugün bir video paylaştım. Oraya da göz atabilirsin istersen. Konut Ya bir sektörü de yani dışında da faiz indiriminin olacağı şirketler çoktan var. belliydi ya. Hani kaç Tabii bu kere satın konuştuk alındı yani. artık. Kaç kere konuştuk. Gittiler yani şimdi. Hani faiz indirimi gelir, ondan sonra bunun fiyatlamasının çoktan yapıldığı düşünülür de bir 3 gün 5 gün bir satış olursa, o zaman suçlusu biz olacağız. Anlatabiliyor muyum? Aynen öyle. Yani Yani direkt o yüzden bir hisse önermek de çok doğru değil bu yani aşamada. ondan sonra belki gidecek. Hani büyük ihtimalle gidecek, çünkü faize indikçe faizler bunlar daha yürüyecektir. Ama ilk de hani biz zaten bunu fiyatladık olursa, o zaman suçlusu biz olacağız. Çünkü insanların psikolojisi öyle çalışıyor. Yani kaybettik parayı, Evet. satmam lazım, buradan çıkmam lazım. Biz bunu diyeli çok oldu. Yani artık bir şey söylemek istemiyorum bu yüzden. Tamamdır. Bu arada Ben Furkan orada Ben burada bir şey... Tabii lütfen hocam. Josh benden önce girdi. Lütfen sen Yok, buyur. rica ederim. Eren, senden sonra konuşurum. Eyvallah, kusura bakma tekrardan. Yok ya, Şöyle lafı olur. arkadaşlar, hani böyle özellikle sağ olasın. Sektörler veya evet sektörler diyelim, hani konuşulurken veya işte araştırma yaparken olabildiğince basit düşünmek, sade düşünmek gerçekten çok çok önemli. Şimdi biz böyle bazen şeylerin karmaşası içerisinde kalıyoruz. İşte teknik veriler, temel veriler, işte şirketin ayrıntısı, osu busu, bilanço detayları vesaire falan. Bazen de gerçekten sade düşünmek gerekiyor. Şimdi nerede oturuyorsunuz bilmiyorum. Bu soran arkadaşımız için veya hepimiz için böyle bir fikir alışverişi olsun. Dışarıya çıktığımız zaman şöyle kafamızı kaldırdığımızda ABD merkezli broker şirketleri var. Tamam mı? Yani böyle kafanızı kaldırdığınızda bunların kocaman kocaman reklamları var birçok yerde. Belki bazıları ABD, belki bazıları Avrupa merkezli. Dolayısıyla şimdi faizler indikten sonra, ki Trump bugün de bilhassa daha öncesinde işte endeksi alın şeklinde veya yönlendirmesi vardı. Bugün de doğrudan şey verdi. Yani daha önce de vermişti gerçi. Sektör verdi. Yani emlak satışları artacak şeklinde diye. Dolayısıyla sade düşündüğümüz zaman ve siz böyle yola çıkıp böyle kafanızı kaldırdığınızda karşınıza birkaç tane şirket geliyor. Şirket borsaya kotu olduğu için, reklama girmeyeceği için rahatlıkla söyleyebilirim. Remax. Elbette bunu sadece evet Remax doğru adres olarak değerlendirmemek gerekiyor. Bu şirketin ki geçenlerde bakmıştım, işte dünya genelinde binlerce ofisi var, yüz binlerce çalışanı var. ABD'nin merkezi ve birçok yerde zaten şey yapıyor, bayilik sistemiyle çalışıyor. Dolayısıyla Amerika'da da çok büyük bir sistem. Josh bu konuda bizden çok çok daha bilgili, o çok daha net ifade edin. Söylemeye çalıştım, sadece Remax özelinde değil ama size sirayet etmiş olan bir marka var. Bu markayı ele alıp işte bilanço ayrıntısı, işte son durumu, satışları vesaire falan bakmak veya faizler düşükken bu adamlar ne kadar satış yapıyormuş, nasıl ciro elde ediyormuş, bu dönem geldiğinde ciro düşüşleri var mı ki faiz indirim sonrasında ciro artışları olacağı, geçmişe baktığınız zaman bence verilere çok kolay ulaşırsınız diye böyle hayatın içerisinden bir tecrübeyi aktarmak istedim size. Şimdi ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi orada tabii, genelde insanlar ezberle hareket ettikleri için, şimdi olayın, esas sebebini bilmiyorlar. Faiz inecek, hemen insanlar evlerini, tekrar ev talep edecekler. Şimdi bu şekilde böyle bir şey olmayacak. Şimdi esas sebebi arzın kısıtlı olması. Arzın kısıtlı olmasının en büyük sebebi de bundan birkaç yıl önce %3 faizli, mortgage faizli insanların kendilerini içeri atmaları. Şimdi ben örnek veriyorum. Ben bir eve aldım.
örnek veriyorum düz olsun. Amerika'daki rakamlardan mesela $500.000 bir ev aldım diyelim. %3 mortgage faizi. 30 yılda aldım ben bunu. Arkasından şu an faizler yükseldi. 7,5'lara falan çıkmıştı. Şimdi en son biraz düştü. Çok hafif bir kıpırdanma var. Yeni evler piyasaya geldi. Dün open house'lara gittim hatta. Özellikle baktım. Evler geldi fakat 4 aydır da satılmıyormuş genelde. Mortgage faizleri 6 küsur rakamlara geldi. Şimdi benim yeni ev talep edebilmem için ben %3 faizle kendimi içeri sokmuşum. Ben kendi evimi satmam lazım. Örnek veriyorum 500 aldım 600'e sattım diyelim. Fakat yeni faizle 3'ü bırakıp 6'ya gideceğim. 6,5'a gideceğim. Bu mümkün değil. Yani insanların en büyük sebebi bundan kaynaklanıyor. Konut sektöründeki en büyük problem bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi, faizler çok düştüğü zaman insanlar ev aldılar ve inanılmaz şekilde bir, şey oldu, eve talep oldu. Orada fiyatlar da yükseldi ve orada kendilerini düşük faize içeri kilitlediler. Bu kilidin açabilmesi için 3 faizlerin 4-4,5 faizlere inmesi lazım ki gerçekten konut piyasasının inanılmaz şekilde yukarı gitmesi lazım. Yani insanlar, ben aldım hisse senedi. Şimdi borsa kısmını anlatmaya çalışıyorum. Ben hisse senedini aldım. Bu kağıt gitmiyor. Yani ilk başta bir, gazla yukarı doğru gidebilir. Arkasından rakamlar geldiği zaman da hiç de öyle olmamış dersin. Sebebi bundan. Yani supply problemi var burada. Esas problem supply'dan, geliyor. Artı yeni evlerde de aynı problem var. Gümrük tarifelerinden dolayı kütükler şeyden geliyor, Kanada'dan geliyor. Oradan başlarken insanlar tedirginlik içerisindeler. Sadece satışlar high end dediğimiz noktada oluyor ve orada olacaktır. Beklenti zaten bu şekilde. Alt kademedeki insanlar yeni ev talep etmeyeceklerdir. Bunu ben bu şekilde söyleyeyim. Yani inanılmaz da büyük de insanlar da kapılmasınlar, beklentiye kapılmasınlar. Sebebini bilmek lazım yani, şeyin. Bu şekilde söyleyeyim. Bu arada Remax dediğiniz şeyde Amerika'da kimsenin ben daha hiç daha görmedim Remax'i. Colt ve Remax bunlar, belki çok, şeylerde vardı yani East Coast'ta vardı ama West Coast hiç bunlar yok. Onu da söyleyeyim. Çünkü o konularda bayağı bir ilgi duyduğum için burada, emlak sektörüne o şekilde bir, yani, yatırım tarzında işlerim de var. Çok daha farklı firmalar var. Onlar Türkiye'de şu an, şey yapmıyorlar, yatırım yapmıyorlar. Ben Teşekkür ederiz. Ahmet var mıdır söylemek istediğin bir şey? ya ufak söyleyecek şeylerim var. Hı Yani hı. bunun evet yani işlerin gelmesi uzun sürecektir çünkü hala faizler yüksek. Ama bunun önceden fiyatlanacağı da kesin. Önceden fiyatlanır, bilançolarla birlikte dayak yiyebilir. Böyle sorunlar olabilir. Bu anlamda zaten ben bu yüzden emlak yerine tercihimi fintech'ten yana kullandım. Bunun daha güvenli zaten yani sadece genel anlamda iyi giden işlere, yönelmek daha doğru geldi bana. Bu anlamda benim tercihim Pagaya oldu. Sadece bilançosu da daha olumlu şekilde gideceği için. Bunu söyleyeyim ama, Bunun kodu nedir? Ben bilmiyorum bunu. PGY. Ha, tamam. Ben ona yöneldim ama, bunda da hâlâ ben fırsatların bittiği kanaatinde değilim. Belki evlerin satışı geç olacaktır ama, her şekilde ben önceden bir miktar fiyatlama olacağı kanaatindeyim. Bunun Şöyle yeterli Hı. insanların böyle inanılmaz beklentilerini karşılayacağını da düşünmüyorum. Yani aldım bunu teknoloji hissesi gibi aldım 2x yaptım falan öyle şeylerin çok kolay olacağı kanaatinde değilim. Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim. Josh'ın bilgisine istinaden o raporu hemen açtım. Benim hemen kolay sistemdeydi. ABD'de 6500 ofisi varmış. Toplamda 75.010 acentesi varmış. Çalışan sayısı buralarda bir yerde yazıyor mu? Dünya genelinde de çalışan sayısı tabii olmaz acente. Yani ABD'de bayağı bir şeyi var ama Var, var sistem ama çalışma sistem çalışma şöyle sistemi işliyor burada Amerika. farklı mıdır Amerika bilmiyorum. Sen daha iyi tabii, tabii biliyorsun. onu anlatayım. Biliyorum onu ben. Şimdi şöyle oluyor. Şimdi ben bir kursa gidiyorum. 2 aylık bir kursa gidiyorum. Ben belge alıyorum. Arkasından ben gidiyorum Remax'e. Ben diyorum ki ben Remax'in şeysi olacağım diyorum, acentesi olacağım diyorum. Ve Remax'e $1.000 ödüyorum aylık. Genelde $1.000 civarında bu, West Coast'takiler. Ondan sonra ben Remax'te çalışıyor oluyorum. Bana ses gelmiyor bu arada. Tamam. Size geliyor mu? Şimdi Bize geliyor net mu? geliyor Ahmet. Evet, evet. Josh'ın sesi net geliyordu bana ama. Bana Ha. da geliyor. Yani orada, şimdi, tamamen, buradaki her bir broker, bir, emlak ofisine bağlı olsa bile tamamen bağımsız. Emlak ofisi hiçbir şekilde bir katkıda bulunmuyor.
hiçbir şekilde katkıda sağlamıyor ve diğerleriyle beraber ortak çalışıyorum. Yani benim yaşadığım bölgede West Coast'ta ben hiç görmedim. Yani, ama dediğim gibi, yani, East Coast'ta, yani, doğu yakasında olabilir ama olsa bile Türkiye'deki emlak anlayışı burada yok. Biraz daha farklı. Yani, Türkiye'deki sistem çok daha farklı. Buradaki daha da farklı. Evet, teşekkür ediyorum. Bir sonraki soruya geçeceğim ama Furkan kuantumlarla ilgili bir ekleme yapmış. Şöyle diyor, hocam kuantum bilgisayarlar geldiğinde hash algoritmaları da kuantum bilgisayarlar ile yapılır diye düşünüyorum. Sistemin kırılmaz da, yani sistem kırılmaz ama uyum sağlar diye düşünüyorum demiş. Evet, bu da bir seçenek olacaktır diye İnşallah. ben de düşünüyorum. Ama tabii kuantum şu anda çok bilinmeyen bir soru işareti olduğu için her şeyi de beklemek gerekebilir açıkçası. İyi yayınlar. Kuantum için gerekli enerji nükleerden karşılanabilir düşünerek taşımak mantıklı mı? Evet, olabilir Sadece yani. nükleer değil, Tabii aynı zamanda nadir toprak elementleri meselesi elementleri içinde. için Evet de ama çok tabii önemli. maliyet de önemli. Şu Evet. anda bildiğim kadarıyla zirvelerinde. Evet. AMD'yi sormuşlar. Geçiyorum. Bana biri Elon Musk hisse toplarken satmak demiş. Evet, sattım. $12 altında sattığım gibi. Bu İstersem sana alır. yapışacak yalnız, farkında İstersem mısın? daha fazlasını alırım yani şu anda. Hayır, ama sana yapışacak, senin üzerine kalacak bu. Yapışsın ya, sorun değil. Ben trader adamım ya. İstediğimi alır, istediğimi satarım. Kimin ne dediği çok önemli değil. Berk hocam teknik geçtim. Yani çok fazla da önümüzdeki 5 yılın gözde yatırım sektörü sizce nedir? Bu güzel bir soru. Yapay zeka, enerji, Evet. nadir toprak elementleri, uzay, e-vol, dronlar, bunlar. Evet, genel anlamda benim de aklımdakileri saydın diyebilirim. Josh, Eray hocam siz? Yani ben bunları sürekli konuştuğum için ben Evet. cevaplamayayım ya. Tamam. Yani YouTube kanalı açıp bakabilirler. Okey. Josh, var mı farklı? Yok, ekleyeceğim bir şey yok benim. Tamam. Yani genel olarak zaten şu anda hype'lı devam eden sektörler de devam edecek gibi duruyor. Yayın için teşekkürler öncelikle, efsane kadro. Yapay zeka alanındaki bu verimlilik artışı sağlık alanında nasıl bir etki yaratır? Bununla alakalı Amerika'daki regülasyonlar ileride gevşeme gösterebilir mi? Sorumuz budur. Ahmet, Bu hocam buyur. yok Ahmetciğim Atlantis'im lütfen. ben. Ahmet, bizi duyuyor musun? Ahmet Orada bana yazmış da. Ahmet'te bir problem Berk, sen olabilir. beni duyuyor musun? Ben duyuyorum. Josh, bir konuşabilir misin? Sesin Ahmet Benim sesim geliyor mu? geliyor. evet geliyor gayet net. Eray hocam, Herhangi bir istersen problem sen yok başla bu bağlantı. soruya. O sırada Ahmet de problemi çözer Baş muhtemelen. Tabii şöyle, şimdi yapay zekanın ilaç endüstrisine katkısıyla ilgili olarak FDA çığır açıcı bir karar verdi. Bu karar neydi? Daha öncesinde keşfedilen ilaçlar ya da araştırma aşamasında olan ilaçların belirli bir süresinden veya aşamasından sonra, tekrar iki aşama dedik ama aşamasından sonra fareler üzerinde deneyler başlıyordu. İnsanlı deneylerin öncesindeki insanlı deneylerde de işte hastalığı belirli evreye gelmiş olan kişiler üzerinde en fazla kısıtlı deney yapılabiliyordu. Nitekim farelerden, kobaylardan elde edilen değerler neticesinde de artık bununla ilgili olarak onay veriyordu. FDA bundan birkaç ay öncesinde çok önemli bir karar vardı ve dedi ki bundan sonra yapay zekalı ilaç araştırmalar ve insani neydi oradaki teknik kelime vardı. O araştırmaları da kabul edeceğim. Dolayısıyla bir çığır açılmış oldu. Önemli bir evre geçilmiş oldu. O yüzden çok önemli bir karar zaten verildi. Şimdi yine bu alanla ilgili olarak daha öncesinde ifade ettim ki şirket araştırmaları zaten 5-6 tane şirket yapmıştım. Burada önemli olan konu şuydu, üzerinde durmuş olduğum konu şuydu. Şimdi yapay zekalı ilaç araştırmanın normal ilaç araştırmalara göre %14 civarında daha hızlı olduğu ifade ediliyor. Şimdi buradaki konu, en önemli konu ne? Sağlıkla ilgili olan araştırmaların hızlanması. İşte kanserin hala belki de birçok veya %99'da olabilir tedavi edilemeyen şeyleri var, hastalıkları var.
Dolayısıyla buradaki yapay zeka entegrasyonunu bu araştırma süreçlerinin işte faz 1, faz 2, faz 3 ve işte pazarlama aşaması veya preklinikte 5-6 yılı geçebiliyor ilaç araştırmalarında. Bu süreyi hızlandırması konusunda katkı vermesi gerekiyor. Geçenlerde çıkan bir raporda da bu %14'lük hızlanmanın %20'lere kadar ulaştığı ifade ediliyor. Dolayısıyla asıl nokta e, bu sektörün AI'nin ilaç araştırması asıl nokta buradaki hız olacak. Doğruluk oranları da %88,6'ydı rakamı yanlış hatırlamıyorsam. Orada da zaten hani bir karşılıklı olarak şey olacaktır yani teyit etme safhaları olacaktır farklı yapay zeka araçlarıyla birlikte. Ama buradaki en temel nokta şu, az önce ifade ettiğim gibi %14'lük araştırmanın %20'ler seviyesine kadar çıkması. Yarın öbür gün bundan bir 2 sene sonra, 3 sene sonra gelişen teknolojiyle birlikte bu oranların %30'lar, %40'lar seviyesine çektiğimizi düşündüğümüz zaman en önemli hastalıkların bile eğer çözüm bulunacaksa 3 yıl, 3,5 yıl, 4 yıl içerisinde çözüme kavuşacağı öngörülüyor. Burada tabii yapay zeka ile araştırması yapan şu an 6-7 tane firma var. Bu şirketler içerisinde de bu yapay zeka harcamaları işte örnek veriyorum Nvidia'dan Blackwell çipleri alacaklar. Çok ciddi maliyet çünkü çipler çok pahalı. 30 bin dolardı galiba. Ama bu şirketler henüz oldukça küçük şirketler ve bunların ne kadarını karşılayabilecekler belli değil. Dolayısıyla bir araştırma yapıp bir satış gerçekleştirisi, geliri oluşturmaya başladıkça da bu bir süre, belki en az bir süre dediğim 5-6 yıl muhtemelen e, gelirini yatırıma çevirecek. Dolayısıyla şu anki yakalanan işte Tempus AI gibi, Apsi gibi hype'lar bir süre görülemeyebilir. Ta ki gelen veriler yani yakın zamanda bir şirket güzel bir veri açıklar orada yine bir hype'a yakalanır hisseler. Ama dediğim gibi buradaki oranın artması ilk önce takip edilmesi gereken konu şirketlerin de nakit durumu, yatırım yapacağın şirketlerin nakit durumu da ikinci konu. Çünkü sürekli yatırıma ihtiyaç olacak yapay zeka araştırmalarında. Teşekkürler hocam. Ahmet senin söylemek istediğin bir şey var mıydı? Yok yani ben bu konuda da Eray ve Coş'un konuşmasını istedim. Hı hı. Genel olarak. Bu böyle yani. Bir ara gene gitti internet ama şu an duyuyorum her şeyi. Tamam. Josh senin var mıydı? Ya ben şunu söyleyeceğim. Tabii, bu konuda tabii Eren Üstü'ne ben bir şey söyleyemem de. Fakat bugün çok önemli bir haber vardı. Onu atlamayalım. Amerikan SPK'sı SEC Trump'ın tavsiyesi üzerine muhtemelen de yapacaklardır. Artık bilançoları her 3 ayda bir de değil de 6 ayda bir açıklayacaklar muhtemelen. Evet ya Yani yılda 2 ben onu kez hiç bilanço sağlıklı açıklayacak. bulmadım açıkçası o kararı. Yani Bu öyle bir çok şey gelirse. mutlaka konuşulması gereken bir şey bu. Çok önemli bir şey bu. Süper Mikro'ya hemen yatırım yapalım. Süper Mikro direkt onu ilgilendiriyor. Doğru valla. Ama 6 ay çok uzun bir süre bence bir yatırımcı için, Ben hissedarlar canım için. sıkılır Altay. Ben bilançomu bekleyeceğim. Ya ben bilanço Şimdi dönemlerini Ahmet çok sevmiyorum şöyle açıkçası ama dediler. Ben çok seviyorum da. Avrupa'da öyleymiş bazı ülkelerde. Doğru mu? bilgim yok. Evet Av- Avrupa'da 6 ay. Onlar 6 ayda Avrupa'da bir yapıyor. 6 Özellikle aymış. Brezilya'da ya şöyle ADR olarak görmüş olduğunuz veya PL görmüş Hı hı. olduğunuz hisse kodlarında 6 ay. Hmm. Ya bu hiç doğru bir şey değil bence. Bence de iş değil yani. Çok daha volatiliteyi arttırır ben öyle düşünüyorum. Hem volatiliteyi Yani şöyle arttırır hem düşünün de 6 ay içerisinde manipülasyonları da arttıracaktır. 6 ay boyunca şirketten bir haber almıyorsun gibi bir şey. Yani finansal tablolarından net bir şey almıyorsun. Sadece haberler üzerine bazı hesaplamalar yaparak kendin gitmek durumundasın. Bence manipülasyona açık olacaktır daha fazla. bu benim için çok kötü bir haber. Şundan dolayı kötü bir haber. Şirketlerin her 3 ayda bir olsa nakitlerini takip ediyordum. Çünkü hani büyüme şirketlerine yatırım yapan ya da onları araştıran birisi olarak şimdi 6 ay boyunca herhangi bir yani 3 ay boyunca artı 3 ay boyunca herhangi bir veri görememek o şirketin nakdinin ne durumda kaldığını, şirketin iflas sürecine mi gideceğini yoksa işine mi yatırım yaptığını hani sadece şeylerle görmüyoruz. Çünkü ABD'de sözleşme içerikleri açıklanmıyor arkadaşlar ağırlıklı olarak ki savunma sanayi hariç net bir şekilde veriler açıklanmıyor. İşte şu kadar milyon dolarlık sözleşme. Bazen şey yazıyoruz haberde multimilyon dolarlık sözleşme yaptı. Yok çünkü hani haberin kaynağında da öyle geçiyor. Dolayısıyla bu özellikle küçük şirketlere yatırım yapan, büyüme şirketlerine yatırım yapanlar için gerçekten can sıkıcı bir nokta. Bence O Evet olmamalı. zaman ve talebi de azaltacaktır bence o noktada.
o Ama sesi şirketlere. düşündüğün zaman da, mesela, Mega 7 tarzı büyük şirketlere daha çok ilgi arttırır. Çok Evet, net. yani büyüklere ilgi kayıp küçüklerden, çıkış olacaktır. Çünkü Kendini güvende hissetmek yani için bir sürü insan onlara gider. özellikle pre-revenue şirketlerde bunu takip edemediğimiz sürece çok büyük risk altındayız. Yani 6 ay çok ciddi bir süre. Pre-revenue'den emin değilim. Orada belki biraz nakit durumu sadece bakılması gereken nokta olur da. Bilhassa yeni başlamış, zarar eden, zararı da kuvvetli olan ama ileride potansiyeli kuvvetli Evet, olan onlar da. hisselerde düzenli mesela Nebius'ta benim düzenli olarak bunun nakdin ne kadar olduğuna bakabilmem gerekiyor. Ben bunların Yani yapacağı işi. yalnız bu böyle konuşulmaya başlandıysa bu gelir. Hayır, Trump söyledi zaten bugün. Direkt, onu Öyle mi? istedi Kesin gelir, zaten, evet. talep etti. O zaman iş Yani sıkıntı. konuşturma falan değil, yani net bir şekilde istedi. Tabii Hani tabii. Truth Social'dan şey yaptı ya, yayınladı direkt. evet, evet, yani, ama Hayırlı kalkıp olsun da diyelim o zaman. ABD Ne diyelim? SPK'sı kabul etmez, onu bilemem. Enteresan. Yani enteresan, bilmiyorum, 6 ayda bir çok uzun bence. Evet, geçiyoruz o zaman. Bunu da demin bir soru vardı. Ha, Emir bir habere beni etiketlemiş. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanı Wright, ABD ulusal stratejik uranyum stoklarını arttırmayı hedefliyormuş. Yeni bir haber düşmüş. Hani konumuzla da ilgiliydi. Bilginiz olsun. Ya bunun zaten Eee, olacağı kesin. Çünkü Rusya'ya evet, tabii. inanılmaz derecede bağımlılar. Hı hı. Ve bu durumun bu şekilde sürdürülebilmesi mümkün değil. Bu anlamda uranyumu kendisi üretmek zorunda Amerika. Ve buradaki Kesinlikle. zenginleştirmesini de kendisi yapmak durumunda. Hadi zenginleştirmeyi bir miktar diğer NATO ülkeleriyle halledilebilir. Ama yine de temel ihtiyaç, temel üretim ve zenginleştirmenin Amerika'da olması temel hikaye olur. İstenilen şey olur. Bu zaten böyle. Evet. Muzaffer sormuş, AMD'ye neden geçtiniz Berk Hocam? Yorumlandı da ben mi kaçırdım? Yok, hayır, yani çok şirket özeline girmek istemedik. Hani sektör konuşuyoruz, sektörün öne çıkan biraz hisselerini bahsediyoruz ama direkt hisse bugün konuşmayalım istedik o nedenle. Ayrıca olmadı, ben AMD ile ilgili bakar dönerim sana diyelim. Sorularımız evet hemen hemen bitti. Başka soru sormak isteyen varsa bekleyebiliriz arkadaşlar, sorabilirsiniz. Onun dışında konuşmak istediğimiz bir konu var mıdır? Josh, Şu sen bir şeylere Nvidia'yı o hazırlanmışsındır. ilk başta Nvidia'yı, bugünkü haber ben tamamen şey olduğunu düşünüyorum. Ben de aynı şekilde, pazarlık için kullanıldığını düşünüyorum. Yani Çin'den Kesinlikle gelen öyle. Nvidia haberi. Hı hı. Ya, bu sürekli gelecektir. Bunlara çok korkmamak lazım. Ya Yani zaten bunlar Nvidia ile ilgili haftada bir haber geliyor artık. Bu artık tamamen pazarlıkların bir unsuru oldu Nvidia. Bu şekilde de devam edecek. evet, yani, bunu net bir şekilde artık jeopolitik, unsur oldu. Yani AMD o bakımdan daha şanslı. Hiç olmazsa kimse konuşmuyor. Ya, Evet, ama o da Nvidia'dan etkileniyor bir şekilde. Tabii, tabii. Öyle bir kötü yanı da var. mutlaka. Ya artık Nvidia kürek dönemi bitti bence ya. Yani alınabilir, hala para kazandıracak da kürektense artık daha çok küreyi satın alanlar, bu işi yapan yapay zekacılar, bunu koruyanlar, siberler, yazılımcılar. Bence biraz daha öyle bir döneme gidiyoruz. Yani benim Yani fikrim. Nvidia zaten çok baktığınız zaman 4,2 trilyon dolarlık bir şirket kabaca veya biraz daha 4,3 o civarlarda gidiyor. Yani buradan gidecek %20 gitse büyük olay olur. Başka Öyle. yerde %20 haydi hadi kazanırsın. Yani %20 kazanmak o kadar artık zor değil. Ya, borsa yukarı götürür, o ayrı. Borsa yukarı götürürse zaten diğerleri daha çok gidiyor artık. Ana Daha oyuncu çok gidiyor. oldu. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani Ya ben artık Nvidia'ya yatırım yapmam yani, net söylüyorum yani. ya genel en iyi tezler bile 2030'da 10 trilyon dolar olacağı yönünde konuşmalar var. Yani 10 trilyon dolar olsa yani çok da ne kazandırıyor yani? Hani iki katının biraz daha fazlası 5 yılda. Hani ne kadar yeterli? Soru işareti yani. Zaten o olacaksa git ETF'ler bile ondan daha çok kazandırır. Yani en az onun kadar performans gösterir. Ben Nvidia yatırımında çok ısrar etmezdim bu noktada eğer elimde kalsaydı. Ben zaten 128'de vedalaştım. Şu olur. Hiç de Yani üzülmedim. endeks bir geri gelir. Aptal saptal böyle bir 80'e 90'a bir çakarlar. O zaman güzel. Hani garanti geri dönecek para dersin ama hani onun haricinde artık Nvidia biraz doygunluğa ulaştı gibi, evet. Evet, katılıyorum. Yiğit Ege bir soru sormuş. Enerji üreticilerine ne zaman kayma olacak? Sizce yapay zekanın enerji boyutunu piyasa görmüyor mu? Yani Bence bayağı bir aslında gördü ya. görüldü de
Ama daha Yani var yolda. var, evet var. Çünkü daha bilançoların da daha bir işler yapılacak, revenue'lar gelecek vesaire. Daha enerjinin hikayesi uzun uzun gider bence. Tabii Eray Hoca'nın bakalım sektörü, enerjiyle ilgili sektörde ne çıkacak onu da yine arada Ben merak Bitecek, Eray'ı ediyorum. bulursan bitireceğim. Bütün sektör, o enerjideki bütün sektörleri bitireceğim ya. Abi bizi bitirdin zaten burada. Kafamız orada kaldı. ben Belki Eray'a bir yeniden soru başlayacağız. sormak istiyorum müsaadenizle. Tabii ki. Duymadım ben. Soru sorabilir miyiz? Tabii tabii. İstek alıyor musunuz? Alıyoruz, alıyoruz. Tabii ya Rapid Lab hakkında ne düşünüyor? Fiyat hedefi nedir kafasında? Bende çok var bu arada. Onu hep söyledim. $20 başlarında. Duruyorum da ondan da merak ediyorum. Kafasında bir hedef var mı? Onun kafasındaki projeksiyonu çok merak ediyorum. Ya şöyle, Rocket Lab'daki hedefi artık 3 hane. Zaten onun yavaş yavaş adımlarını atıyor. Neutron roketi şimdi Rocket Lab'ın birinci eşiği aslında hala karlılık olmasa da piyasa tarafından bilinmesi. Bu piyasa derken yatırımcılardan ziyade işte ABD'deki şirketler, dışarıdaki şirketler, ülkeler tarafından tanınmasıydı. Nitekim onu yavaş yavaş aşmış durumda. Şimdi ikinci ve daha büyük olan eşik ise taşıma kapasitesi çok daha yüksek olan nötron roketi ve yine kendi yapımı olan Arşimet motoru. Çünkü bir nötronda işte 10 civarında Arşimet motoru kullanılıyor. Asıl Rocket Lab'ın sıçrayış noktası da bu olacak. Neden bu olacak? Şimdi SpaceX'in de başına geldi. Starship roketinde de işte geçenlerde paylaşmıştım. 11 denemenin 3'ü sadece başarılı oldu diye. Şimdi Rocket Lab'ın önünde bu eşik duruyor. Çünkü nötron roketin testlerine başlanacak. Rampanın kurulumunu gerçekleştirdi. Bu yılla sonuna kadar en azından bir testi başlatmış olacağını tahmin ediyorum. Bu birkaç test içerisinde olası başarısızlık Rocket Lab'da zaten inanılmaz bir fırsatı verir, satın alma fırsatı verir birincisi. İkincisi yine daha önce paylaştım Neutron roketinin maliyeti 300 ile 500 milyon dolar arasında değişik gösteriyor. Ve Rocket Lab'ın şu an 550 idi, 560'tı galiba, 564 milyon dolar nakiti var. Ve Rocket Lab böyle sulandırma ve benzeri çok fazla yapan bir şirket değil. Veya işte tahvil ihracı ve benzeri yapan bir şirket değil. O yüzden buradaki nötron roketin gidişatı o eşiği belirleyecek olan nokta olacaktır. Josh, olası bir düşüşte hisse arttırımından daha Tabii. fazla bir alternatif açıkçası düşünmüyorum ben Rocket Lab için, onu söylemeliyim. O yüzden hani SpaceX tarafında biraz daha sert hamleler beklerken Trump orada oldukça yumuşak davrandı bence Elon Musk'a karşı. Ama ben iyi oyuncu olarak artık yerin edinileceğini düşünüyorum. Tabii bununla birlikte United Airlines var. İşte Lockheed Martin ve Boeing ortaklığında kurulan Voyager var. Yeni Alfa roketin testlerine başlıyor. Daha öncesi en sonunda felaket olmuştu. Rekabet artıyor. Elektron roketi çok Amazon büyük var, para Origin var. kazandı. Origin var, yaşa. Yani Rocket Lab bir para kazandırmıyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Nitekim 70 küsur tane deneme, 71 tane deneme gerçekleşti ve hala kârda olan bir şirket değil. Çünkü fırlatım maliyetlerinin işte hiçbir açıklanmasa da 7,5 milyon dolar civarında olduğu ifade ediliyor ki yani kârlılığın burada çok az aşağıda olduğunu iyi kötü tahmin ediyoruz. Dolayısıyla kendisi çeşitlendirmek için, bu gelir modelini çeşitlendirmek için farklı farklı şirketlerin satın alımlarını yaptı. O yüzden yani gelecekle ilgili olarak projeksiyon zaten müthiş, mükemmel. Bu yılın sonu bitmeden Venüs'e bir uydu gönderme projesi vardı. Yetiştirebilecekler mi tam bilmiyorum. Mars konusunda zaten son zamanlarda çok iştahlı. Yani bu şirkette vizyon müthiş ama arada en büyük kırılımı Neutron roketin testlerinde olacak. Nitekim az önce de söyledim. Starship işte 11 uçuşun 3'ünde sadece başarılı oldu. 5 tanesi galiba infilak etti. Yani böyle durumlarda Rocket Lab için hisseler böyle bir testlere başlamadan önce durmasını bekliyorum açıkçası. Oradan gelecek şeye göre de yönünü tayin edecek. Tabii onu bilme şansımız yok. Başarılı olacak mı, olmayacak mı? Gönlümüzden tabii ki başarılı olması geçiyor. Ama Ak- projeksiyonum gerçekten çok büyük. Böyle bir şirket 25 milyar dolar değerlemedi ki bebekken anlatıyorduk. Yani hani 1 milyar 2 milyar dolarken anlatıyorduk.
Dolayısıyla uzay endüstrisi ki bu yarın daha Artemis projesi var, Ay'a yerleşim projesi var. Uydular böyle şeyle gidecekler yani ring hattıyla gidecekler. Nitekim roketlerin en büyük avantajlarından bir tanesi SpaceX gibi roketlerin yeniden kullanabiliyor olması. O yüzden yani gelecek projeksiyonu gerçekten çok çok parlak. Sadece önemli bir eşik var. Ondan sonra karar verilecek zaten. Burada çok ilginç bir şey var mesela. Bu Tesla yükselişinde DXYZ hiçbir şekilde eşlik etmedi. Yani SpaceX. Yani demek ki piyasa artık şey vermiyor, kredi vermiyor SpaceX'e. Yani ondan bir şey olmasını beklemiyor en azından kısa vadede. Ve Rocket Lab o süre zarfında hiçbir şekilde şey yapmadı, düşmedi. Hatta biraz yukarıda gitti. Bence piyasanın tamamen şeyine girdi, radarında ve herkes de şu an biliyor. Çok ciddi potansiyel var ama dediğin gibi çok büyük de risk. Yani, füzelerin, şeylerin, roketlerin düşme ihtimali son derece olası. Onun için de yani, Çok dikkat etmek de Çok lazım. güzel, evet evet çok güzel bir şey söyledin Can. Şimdi XYZ ETF'inde %53'lerin üzerindeydi SpaceX ve aslında uzayla ilgili olan işte Axiom Space gibi şirketler. Şimdi geçenlerde gördüm şeyi azaltmışlar. SpaceX'e düşüş olmuş. %51'lere kadar, 51 küsürlere kadar düşüş olmuştu. Axiom Space işte 1 iken 2'ye gelmişti. OpenAI %5'lerin altındaydı, onu yükseltmişler ama buradaki ETF değişikliği senin söylemiş olduğun gibi hani oradaki değerleme işte hani duyuyoruz ya SpaceX değerlemesi 400 milyar dolara ulaştı. 350 milyar dolarlık yeni yatırım aldı ve benzeri falan bu ETF'e bir türlü yaramadı. %50'sinden fazlası SpaceX olmasına rağmen bunu ETF yöneticileri fark etmiş olmalı ki açıkçası içerisinde değişiklik yaptılar ve daha yeni yeni böyle toparlanma aşamasında ne kadar olmuş hatta şöyle bakıyorum 8 Eylül işte bir haftadır falan toparlanma gayreti içerisinde DXYZ ETF ki bir hafta öncesinde 25.68'miş bugün 26.72 devamı gelecek mi belki teknik olarak daha net görür ama temel anlamda içerisindeki ETF değişiklikleri yavaş yavaş böyle SpaceX'i azaltma, Axiom Space'i yani uzayla ilgili şeyleri biraz azaltıp daha popüler olan şeylere yönelmiş gibi görünüyor. Ee, En azından bakayım hatta son olarak evet genelde dediğim gibi SpaceX'te azalma, Axiom Space'te azalma, OpenAI'da, Revolt'ta, Epic Games'te, Chime'da, Superhuman'da, Stripe'da falan artış var. Herhalde bundan sonra DXYZ biraz daha toparlar diye tahmin ediyorum. İnşallah. Ben teşekkür ediyorum bu arada. Teşekkürler. Ben şimdi baktım DXYZ'ye de daha hala biraz toparlamak için yolu var gibi duruyor. Dibe yakın seyrediyor diyelim. Daha bir dönüş yok yani gördüğüm kadarıyla. Evet. Bir soru var mı? Hemen ona bir bakayım. Arkadaşlar hisse senedi soruyorsunuz ama hisse senedi bakamıyoruz şu anda. Latte sormuş. İyi akşamlar. 19 Eylül'de bitecek call opsiyonları piyasayı ne yönde etkiler sizce demiş. Ya bir volatilite olacaktır mutlaka ama Valla ne düşünüyorsunuz? ne diyorlardı Josh ona hani üçlü witch mi diyorlardı? Cadı Cadı, evet, şey mi? Triple Witch cadı. miydi? Evet, evet, Triple cadı witch. diyorlar. Yani onları da Evet. Ben yaşadık ya onları onları da şey gördük. yapmıyorum, Abi sallamıyorum ben onları hiç. hiç Ya evet ben evet de aynı çok şey fikirdeyim. Yani yapmıyorum. Ben de. piyasa Yani iştah çok varsa hiç etkilemeyecektir. umursamaz bile. Yani tabii o Triple Wish'te de işte ya işte şu kadar yılda bir denk geliyor, böyle oluyor, şöyle oluyor işte ayın sonuna denk geliyor falan. Hiçbir şey olmadı o gün. Yani gayet de bir pozitifti borsa hatırlıyorum. Evet. Ee, O yüzden Ya ben de çok umursamıyorum açıkçası. ben size çok farklı bir örnek vereyim Amerikalıların bakış açısını anlamak için. Basketbol maçlarını seyrederiz hepimiz. NBA biliyoruz. Bir tane adam sayı atıyor. Arkasından diyor ki 13 asist, 12 rebound, ondan sonra 36 tane sayı. Ya böyle bir şey yok. Yani düz rakam değil. Her şeyi bir kalkıp da reklam yapıyorlar. Çok acayip bir şeymiş gibi. Çok acayip bir şey reklam yapıp bir anlam yüklüyorlar. Ben hiçbir anlam yüklemiyorum onlara. Hiç de onları şey yapmıyorum, takmıyorum. Zaten yılın sonu geldi burada arkadaşlar. Yani onu net bir şekilde bilmek lazım. Yılın sonu geldi. İnsanlar pozisyonlarını ayarladılar ve esas vergi ayarlama zamanı geldi. Vergilerimizi ayarlıyoruz hepimiz. Çok ciddi şekilde sert hareketler yapmamak lazım. Zarardaki kağıtları satıp vergiyi düşürmek lazım ki bu sene herkes sonuç itibariyle çok ciddi şekilde kârda. Yani yeni pozisyondan ziyade, tamamen ayarlama yönüne gidecektir. Çünkü bizim Amerika'da şöyle bir şey var. Holiday season dediğimiz zamanı çok yaklaşıyoruz. Her tarafa gitseniz Halloween şeyleri var, satışları var. İnsanlar evlerini süslüyorlar. Tamamen bunun anlamı da, tatil moduna giriyorlar. Ondan sonra, bayram moduna giriyorlar.
tamamen alışverişe giderler. Net bir şekilde sert bir şey yapmazlar. Fon yöneticileri için de aynı şekilde elde ettikleri primleri kaybetmek istemezler. Çok sert bir şey yapmazlar. Kalkıp da, eldeki kazanacağı çok ciddi şekilde milyon dolarlık, bonusu kaybetmek istemeyeceklerdir. Pozisyonu ayarlar, yatarlar. Çok sert bir hareketler de beklemiyorum yani yılın kalan kısmı için. Mesela ben de aynı şekilde hiçbir şey yapmıyor gibi diyeyim şu anda. Yani çok çok ufak ufak şeyler yapıyorum ama net bir şekilde yaptığım hareketi vergi ayarlaması şeklinde. Ben Josh'a burada bir şey sorabilir miyim arkadaşlar Tabii ki. izninizle? Josh, bildiğim kadarıyla yanlış da biliyor olabilirim, emin değilim. Lütfen sen düzelt. Bildiğim kadarıyla ABD içerisinde hisse senetleriyle ilgili olarak bölümü söylüyorum. Kazançlarını yıl içerisinde istediği ayda bildirim ve benzeri yapabiliyor. İlla yıl sonunu bırakmak zorunda değil. Bir parantez için, yani benim bildiğim, dediğim gibi yanlış biliyor olabilirim. O yüzden hani genelde şey söyleniyor ya, Ocak ortasında, Şubat'ta mı ne denk geliyorsa vergi işte bildirim veya hesaplama şeyleri, işte satış bekleniyor. Böyle mi? Yani genelde herkes belirli bir tarihe kadar mı? Şimdi Türkiye'de takvim yıldır 1 Ocak ve 31 Aralık'tır. ABD'de de böyle mi, yoksa benim ilk Bu bildiğim şekilde. gibi, yani Şimdi dilediği gibi şöyle yapabilir oluyor. ama Ben genelde böyle mi yapılır? hep bu şekilde yapılıyor. Türkiye ile aynı. Yani, 1 Ocak 31 Aralık şeklinde yapılıyor. Yıl bitiyor. Ben JP Morgan'da işlem yapıyorum. Sürekli bahsediyorum. Takribi olarak şubat ayının ortasına bana, 1099 dedikleri 1099 yani 1099 gönderiyorlar ve ben bunu alıyorum. Ya ben bunu, Intuit QuickBooks'u kullanıyorum. Borsada işlem görüyor. $100 veriyorsunuz, onu alıyorsunuz ve vergisini yapıyorsunuz ya da kalkıp da yeminli mali müşavir kullanıyorsunuz. Ben şahsi olarak yeminli mali müşavir kullanıyorum. O bana, onu kullanmamın sebebi de daha fazla para veriyorum ama riski onun üzerine atıyorum ben hata yapar isem. Ama yani kalkıp da eğer çok fazla bir sıkıntılı bir durum yoksa, yani çok işlem yapmadıysanız, çünkü hata yaptığı zaman cezası çok yüksek. Bu Türkiye gibi değil. Şöyle anlatayım ben size, 35 cent'lik bir hatayı $35'a, size şey yapıyorlar, ceza gönderiyorlar. Yıl dönemi, net bir şey Türkiye gibi. Yani ben onu hiç duymadım. Belki işlem yapmıyor o arkadaş ama net bir şekilde şey yapabilmeniz için vergiyi ödeyebilmeniz için bir sonraki yıla, beklemeniz lazım ki benim burada şirketim vardı. Ben şirketimi 2024 ağustos ayında kapattım. Vergiyi ödeyebilmek için, 2025'in, mart ayını bekledim. Onun deadline'ı da, 15-16 nisan gibidir. Eğer uzatma almazsanız. Yani Türkiye'yle birebir aynı. Hani o bilgiyi nereden duydum bilemiyorum ama, Yok, ama ben yani okuduğumu da hatırlıyorum ya, ve ben yanlış okumuşum. Özellikle teyit etmek istedim. Vallahi sağ olasın. Hı hı. Rica ederim. Bedir Burak bir soru sormuş. Bizde beyana dayalı vergi sistemi ve beyan etmezsen beni nasıl tespit edecekler demiş. Tespit ederler. Hiç ona Kayıt güvenme. alttan bunu sorar arkadaş. Çok da güzel tespit ederler. Sakın öyle şeylere bence hiç düşünmeyin bile. Aklınızdan bile geçirmeyin. Neyse kazanıyorsanız şükür deyin. Verin vergisini geçin. Ya bu iş böyle olur. Bir şey kazanıyorsak vergisini vereceğiz. Hukuk, kurallar bunu söylüyor. Aksini düşünmemek ve yapmamak lazım. Bir de yapay zekâda çağındayız yani Tabii yakalanmamda çok şansı çok yok rahat ki. yakalanır. Yakalanırsa ne olacak? Yani senin aracı kurumdan gelen paran belli bir kere. En basitinden. O yüzden çok net bir şekilde yakalanabilirsin. Dikkatli ol. Çikoli demiş ki bu ekip ve Cuma Hoca YouTube'da bir canlı yayın yaparsa zirve olur. Eray Hocam geçen canlı yayında bundan bahsetmiştin sanırım sen. Evet, test Sizin yapıyoruz. canlı yayınınızda. Aynen. Bir yazılım bulduk, test yapıyoruz. Onu en kısa sürede hayata geçireceğiz. Tamam. Yazılımın adı ne özel değilse? Yok, özel değil de vallahi hatırlamıyorum. Tamam. Hüseyin'in bilgisayarındaydı çünkü, hatırlamıyorum gerçekten de. Ama şey yaparım, Okey. paylaşırım. Tamam çünkü ben de YouTube'da canlı yayın vesaire yapmayı planlıyorum da nasıl yapacağımı henüz tasarlayamadım. O nedenle ben de bakıyorum nasıl yapacağım diye. OBS'yi kullan. OBS'yi kullan sen OBS'yi kendi kullanıyorum. yayının için. Ha, Okey. OBS'yi kullan. Tamam. Çoklu olunca farklı oluyor. Tamam. Teşekkür ederim. Evet bunu da geçtik. Opsiyon trade ederken en dikkat edilmesi gereken şey nedir? Josh'a sormak istiyorum. Aranızda tek o yapıyor herhalde demiş. Yani ben arada sadece put opsiyonları alıyorum hedge amaçlı.
Onun dışında çok opsiyon işlemim yok. Yani Josh ne şimdi dersin? çok uzun bir konu. Zaten şu an seansın kapanmasına yarım saat var. Bence bir sonrakinde konuşursak çok daha iyi olur. Katılıyorum. Benim Alacağım hisseler. kapanışta işlemlerim de var bu arada. Yani kimse yanlış Benim de. anlamasın. Kusura bakmayın. Olur. Tamam. Direkt ne alacaksın Zaten ya? Bir grafik at bize baş. ya. Nasıl? Efendim? Ne alacaksın diyorum. Bir grafik at WhatsApp'tan bir göreyim ben. Ben ne alacağımı Belki de yazdım. Daha short yapacak sabahtan belki de bekliyorum. arkadaş. Evet. Başka da pek soru yok gibi. WhatsApp grubunuz var da ben mi dahil değilim? Onu da öğreneyim. Abi şimdi bir Trio Talks oluştuysa bir WhatsApp grubu var tabii haliyle ama bekleriz her zaman. Çok güzel. Vallahi bunu devam ettirin. Çok da güzel isim Farklı bulmuşsunuz. versiyonu da Devam ettirin. yapabiliriz ama Süper bunun. kadro. Eyvallah. Teşekkür ederiz abi. Efendim Josh? Farklı versiyonları da yapılabilir yani bunun. Tabii ki her zaman açacağız. Yapıyoruz da zaten. Sağ olsun Eray Hoca, Cuma Hoca bayağı bir yayın yaptık. Çok da seviliyor. Çok da isteniyor. Hala soruluyor. Yine yaparız hep birlikte. Ya şey Yakında bir zor yayın oluyor ya. Hani yaparız. çok kişi olunca herkesin aynı günü, aynı saati tutturması vesaire kolay Evet. olmuyor. O yüzden Ama biraz daha az oluyor ama elimizden geldiği kadar biz soruyoruz. Zaten Eray Hoca biz sormadan da geliyor. Teşekkür ederiz ona. Evet. Ama Cuma Hoca gelmiyor. Ona da Cuma buradan Hoca ya. seslenmiş olayım. Hadi bakalım. İngilizler Hint halısı sever. Sen bir Hint halısı gönder ona. O gelir ondan sonra. Evet, bakalım başka bir sorumuz var mı? Yoksa yavaştan son sözlerimizle kapatabiliriz sizler için uygunsa. Başka bir sorumuz da yok gibi pek. Yani arada hisse soruları olmuş ama dediğim gibi arkadaşlar biz Cuma Ahmet'le bir soru cevap yapacağız. O gün eğer vaktimiz kalırsa belki hatırladığımız, bildiğimiz kadarıyla Ahmet Temel'ini ben de tekniğine yardımcı olmak isterim. O şekilde yaparız belki. Onu Ne dersin Cuma'ya Ahmet? bakalım. Değil Onu mi? Cuma Öyle yapalım. yapalım. Onu Cuma Tamam. yapalım. Daha iyi Oldu. olur. Anlaştık. Zaten 10 tane hisse zaten paylaştık hangi hisseler olduğunu. Hı hı. Onun harici bildiğimiz olan hisselerde ya da bildiklerimizde hemen konuşuruz. Zaten tekniğine bakması çok uzun Hı hı. sürmez. Ayrıca hani hikaye hissesi değilse daha fundamentallere göre giden bir hisse ise finansallarına hemen göz atabiliriz. O kolay bir şey zaten. Oradan Evet. kafadan bir değerleme yapmam çok kısa sürer zaten. Onun gibi ilerleyebiliriz ama onu Cuma günü yapsak daha iyi diye Kesinlikle düşünüyorum. katılıyorum. Yani hisse soran arkadaşlar Cuma günü tekrar bekliyoruz. Orada da sorarsanız cevaplamaya çalışırız. Eray Hocam, Josh var mıdır eklemek istediğiniz bir şey? Yok, teşekkür ederim. Ben böyle arada girdim. Sözünüzü de kestim. Abi çok iyi yaptın. Affola. Her zaman gel. En kısa, Her zaman bekleriz. eyvallah, çok sağ ol. Josh'ı da Ben gördüğüme sevindim. Sizleri de şey zaten söyleyeyim sıklıkla Eray. görüyorum. Yani ben Amerika'da çok Space'e de katılıyorum. En keyifli Space'ler çok kişinin olduğu Space'ler oluyor. Yani çok Evet. insanlar geliyor. İnsanlar herkes fikrini söylüyorlar. Çok keyifli konuyu açıyor. Vallahi çok keyifli oluyor. İkinci kahvemi koydum şimdi mesela. Ondan sonra Afiyet bakımdan ben olsun çok keyif Josh. aldım. Bak, X'te Twitter Space daha yoktu. Clubhouse vardı. Hala da var galiba. Hiç unutmam yani 3500 ki o zamanlar konuşulanlar yani konuşanlar azdı. 3500-4000 kişiyle şey yapıyorduk, yayın yapıyorduk. Tabii şimdi hisselere herkesin ilgisi çoğaldığı için farklı farklı hisseler geliyor. Aynı anda cevaplamak zor oluyor. Ben yayınlarımda hani benim tarzım gereği genelde cevapsız bırakmama gayreti içerisinde oluyorum. 3 saat, 4 saat yayınlar oluyor. Tabii artık Berk'i geçenlerde Ahmet'le de konuşmuştuk. Yani Berk moderasyonu alınca moderatörlük çok zor. Allah kolaylık versin. Eline de sağlık, emeğine de sağlık. Artık yorulmaya başladım. Şimdi böyle ara ara katılım yapıp belki yorabildiğimiz kadar yoruyoruz. Ama geçmiş dönemde gerçekten çok uzun saatler süren ki mesela bir Ramazan'da iftar birkaç Ramazan'da iftar yapmıştık. 6-7 saatleri bulmuştu. Gerçekten çok keyifli oluyor dediğin gibi. Hocam Konuşmasını tabiri caizse hani konuşmasını bilen insanlarla birlikte bunu yapmak ayrı bir keyif açıkçası. Kesinlikle Çünkü bak bu hani kısmına ben altına imza atarım. Kesinlikle. çünkü ben Teşekkür birkaç tane ederiz. böyle bazı space'lere giriyorum, boşluklar oluşuyor. Ben hiç durmayı sevmem, böyle bakmayı da sevmem. Çünkü konuşmazsam unutuyorum aklımdakileri de. Birçok arkadaşlara da aynı şekilde. Sizlerin de böyle olduğunu görünce gerçekten çok keyifli oluyor. Emeğinize, elinize, dilinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum tekrardan da. Çok Ben teşekkürler. teşekkür Senin de ederim öyle. herkese. Çok keyifli oluyor. Yani ben çok ayrı keyif alıyorum. Moderasyon çok zor değil. Hele sizlerle, sizin gibi değerli insanlarla hiç zor değil. Çünkü mutlaka bir soruya bir şekilde bir cevap geliyor. Çok da tatmin edici oluyor. O nedenle ben sizlere teşekkür ediyorum. Ahmet var mıdır eklemek istediğim bir şey? Eray Hoca'dan Ramazan sohbetleri bekliyoruz.
Yapacağız ya, bak görürsünüz siz. Herkes uykusunu alsın abicim, görürsünüz. Yapacağım. Tamam, anlaştık. Ben varım. Başlığımız da güzel olur yani. Borsalarda Amerikan hisselerinde Ramazan sohbeti diye güzel olur. Evet, yaparız valla. Anlaştık. Koltuktan düşecektim ben burada. O zaman herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Cuma dediğim gibi Ahmet'le bir soru cevap yapacağız. Orada da görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Konuklara tekrar teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoşçakalın. İyi akşamlar, hoşçakalın. Hoşça kalın.